Pa nos un bia mas ta un honor di ta hunto cu bo den e programa di Master Your Mind. Si bo sa ntende bo e stem ta un tiki heise, pero no ta nada, nos ta on track tu bay. Pues esey ta bay stroba nos di sirbi bosnan cu informacionnan cu ta di validez pa asina ki con cu bay bin cualidad di bida ta algo cu nos tur ta desea p'e ta mas optimal cu ta posibel. Pues den e cuadro aki awe nos tin un invitado, dos invitado cu ta hopi special. Pa mi ta un honor awe tambe di ta hunto cu mi casa atrobe un bes mas deleitando bosnan cu informacionnan cu ta di validez. Nos ta bay tin e dos invitadonan cu nos tin awe, ta dos hende cu ta scoge di comparti cu bosnan un parti hopi profundo di nan propio bida. Dicon? Paso un ta tur cos abo tin cu pasa den pa sinti abo tin cu siña les. Tin cosnan cu na momento cu bo tende di otro ta bale la pena pa bo por tene bon cuenta cune, pa bo por comprende ki ta e les cu a biba cerca nan, y si ta asina cu bo por siña e les di otro hende su experiencia, abo no tin nodi di pasa den pa e bole ripiti of pa e pasa cu abo. Pasobra con cu bay bin e dushi ta na momento cu bo crece, pero ora bo ta den e situacion doloroso esaki lo keda un momento delicado. Pues den e cuadro aki awe nos tin famia Winklaar hunto cu nos. Pa mi ta un gran honor di tin bosnan hunto cu mi den programa awe. Virgely Norisca, bon bini y danki pa ta hunto cu nos den programa. Wow, danki pa di nos parti pa ta akinan, anto pa tin bo nos akinan. Nos ta excited di por comparti dicon paso pa nos e ta algo cu nos a biba, anto cu nos ta kere cu mescos cu nos a pasa den, otro hende tambe por. Si mane bo bisa wòrdu dor di kompartí otro tambe por saka nan lès fo'i dje. No, i danki pa a skohe pa hasi esaki, pasobra kon ku bai bin no tin nada mas dushi di share, pasobra ta dor di kompartí eigenlijk, ta p'esei ta relationship ta na momento ku bo ta kompartí kos ku otro, anto esaki lo por halsa kualidat di bida. Basta bo komprondé kiko ta e lès dor di dje, Anto pa asina ki kada ken por siña esaki i evitá e pida di nan i siña e lès di nan. Dus danki pa bin bin kompartí. Virgely, welkom! No, danki Ornelis. Bon dia, bon dia Sully. Un placer di ta serka bosnan. Mi ta kere no riska bisa tur kos kaba. Excited pa kompartí. Danki. But let's get into it. Okay. Awor den e kuadro aki, paso e ta e ta bunita ku nos por drenta den dje, pero kaminda bosan ta awe, pasobra esaki ta hopi bon pa hende ta konsiente di dje. Hopi bia hende ta mira otro hende i kere ku semper ta einan nan ta ta, siendo ku tin un background den tur hende su situashon. Anto e bunita ta ku si bosnan a yega na uni awe den e bida matrimonial, pasobra bida ta un kos bunita, mi ta bisa bida ta bin semper pa laat mi siña nos les, pa nos por krese dor dje lèsnan aki, pasobra ta ora bo krese bo por duna bo kontribushon verder. Awor e bunita ta den relashon, ku relashon dos hende ta topa otro, eigenlik pa bin bin netamente ami ta riska bisa hopi bia di bin kura di heridanan ku nan no a sana ful di dje òf tin bia ku bo ta kere ku nan a pasa pero e ta bolbe ripití. Anto e hende ta bin bin trega netamente e puntonan ei atrobe pa bolbe biba. Dikon? Pasobra e proseso di kresementu ta no pain, no gain. Entonces nos tin ku pasa den sierto prosesonan di pain. Pero awor bosan ta huntu awe di mes, pero biniendo for di diferente nèshi. Anto dos nèshi ku ta skohe di bin bira unu den e proseso di bida. Anto asina ki ta esei ta bira e bida matrimonial, e bida di pareha. Awor kon ku bai bin tur hende tin nan background. Awor si mi por hasi pregunta na Noriska prome instante, si bo por konta un tiki di bo background, di unda bo neshi, kiko bo neshi ta ta konsisti di dje. Pasobra tin bia e neshi ta bin ku hopi kos, la mi a mi sumamente great, pero e por bin ku hopi, la mi a mi situashonnan ku ta bin trigger netamente pa bo por wak ki eskoho bo ta hasi den tur e situashonnan aki. No ta tur bia e rosa ta simplemente e konoshi bunita di flor, pero e tin un par di sumpiña tambe den dje. Exacto, Pero banda den di e e kuadro. perfume. Able? Banda di e perfume Sí, tin sí. un poko sumpiña. Sí. Awor den e kuadro aki si mi por puntra bo na inicio, Noriska, ora bo evalua bo background, bo inicio, bo neshi ku bo a bin for di dje, kon esaki ta ta? Ok, lo mi por inicia na bisa ku mi ta bin di un famia loke nos ta yama un broken family. Ok. Tata ku mama kasá ku hopi amor. I ku despues di un par di aña a divorsiá di otro. E separashon ei tabata un impakto basta grandi. Den momento ei mi ta tin tres aña. Anto nan a skohe ku mi ta bai biba e ora ei no mas seka un di nan, sino seka e wela di ku ta e mama di mi tata na e momento ei. Anto te ainda si bo papia over di kiko bo ta recall, mi por recall kon mi mama ta pas sunchi mi na mi frente anto pasa mi over di e heki seka mi wela anto shinan mi no a mirele tantu biaha mas. Ok, dus di otro un banda bo ta bisa bo kontakto for di tres aña despues ku bo a bai seka wela of a wordo bo a wordo entrega na wela. Korekto. Eigenlijk ta ta un momento ku Tur dos di bo mayornan a tuma un distansia Un for sierto di bo. distansia, si. Ok. Mi mama m'a mira despues ora mi ta tin diesinku aña atrobe bek, anto mi tata si tabata bini. Dus e tata bin ora e sali trabou, e ta pasa si kaminda, e ta sinta, nos ta sinta riba su pia, nos ta komparti, despues e ta bai. So e tabata biba na su mes kas, anto ami tabata biba ora esei ka mi wela ku mi opa. Ok. Awor na momento ku bo ta bisa, tende, den mi, den mi temporada di ku mi ta seka wela paso kon ku bai bin lokual ta siña nos paso ami ta bisa semper nos programashon komo hoben mucha òf komo hende en general nos ta ña di nos sero pa dies aña si bo por duna un deskripshon kon tabata e situashon Seka bo na kas di wela. Anto di mes prome kesei mi sa ku bo por kòrda den bo tres aña, pero mi ta maginá mi tambe si ta tin un proseso di divorsio entre mama ku papa. Esei ta tabuta ku ta tin diskushonnan tambe un tiki den kas òf? Si, situashonnan un tiki fòrsá pasobra esun mi mama tabata sali, anto mi tata tabata juist keda kas. So e nan no tabata haña otro riba esei, anto e ta un ta un ambiente ku ta tin su su situashon di tenshon. Mi por recall tambe ku nan tabata semper caring si pa ami, dus loke ku ami tin komo herinnering di di mi mama ku mi tata huntu ta ta semper ku nan tabata in love ku ami. Bo ta tin mas ruman tambe? No. Abo ta úniko yu den e kuadro? Mi ta úniko yu di e di e E pareha. Aha. Ok. Di e matrimonio. Den e kuadro ei, ora na bo tres aña e divorsio a tuma lugá? E divorsio a tuma lugá. Anto e ora ei di mes mi mama ku mi tata separá, ami a bai biba serka mi wela. Anto e si mi por duna bosnan un beeld di kiko e e bida einan tabata, mi ta tin un wela ku ta hopi caring, hopi Hopi loving, caring, semper hopi religioso. Mi wela tabata tur ora ku resa rosario tur atardi, bai misa. Mi wela ta limpia misa, resa ku e pastor. Segun si por a pone pastor drumi anto bai kasi orita mester ta hasiel religiosamente einan presente. Hopi dediká. Hopi dediká, devoted. Un un pareha di empresario, dus m'a lanta ku mi abuelonan ku toko, dus ègt e empresaria presente, siña konta sèn fe chikitu. Den e kas ei tabata tin, no ta tin skarsedat, pero mi por recall si ku tabata tin, si mi por duna be asina ki hopi abuso seksual. Mi a wòrdu abusá seksualmente dor di mi opa. Anto esei ta un proseso ku a dura pa años. Anto esei ta hopi bia si bo puntra mi, mi ta bisa ta un dualismo masha grandi mes. Pasobra den un banda bo ta haña esun ta ora resa na Dios i ta kompletamente ku Dios, pidiendo tur loke ta nesesario. I di otro un banda e otro ta autodestruyendo su mes i hendenan rondó di dje. Rondó di dje. Awor den e kuadro ei si bo si bo duna e ilustrashon ei e ta e ta algu danki souiso pa kompartí pasobra e ta algu hopi profundo i mi ta kere si awe bo por papia over di dje ta duna un bon indikashon kon bo a krese den e proseso ei. Dus e no ta ta un situashon ku a tene bo abou sino netamente bo a skohe di krese dor di dje. Inderdaad, si bo por splika e dualismo ku bo a menshoná awor ei, dus zowel di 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 e situashon delikado di abuso, kon kon bo por splika esei en breve? Bo sa e mihó parti ku mi por i lo mi ke graag ilustrá den esaki ta kon mi a haña hopi prinsipio den e hogar ei di bèrdat, di echa semper palante, semper ta positivo. Semper crece, no para den bida un caminda. Anto netamente e parti di ta sincero y e berdad y na e dualismo di mas grandi ta. Pasobra serka mi wela mi haña ku semper papia berdad. Anto serka mi opa mi tabata haña echt sòru pa bo no tin ku bisa niun hende esaki, ke mende esaki ta entre nos. Anto eigenlijk mi a wòrdu siña pa gaña, pa skonde. Anto e ta un dualismo ku despues den bida bo ta bai haña bo mas i mas i mas konfrontá kuné. I eigenlijk fei chikitu mi ta bisa semper mi a siña kon kon pa papia bèrdat, anto mi a siña kon pa gaña. Anto esei ta un dualismo. Awor por ta asina ku na momento ku e proseso di skondementu ei ta bin, pasobra e ta un skondementu no solamente pa un sekresia entre abo ku e abuelo den e kuadro aki, pero e ta un sekresia tambe un tiki di famia, pasobra kon ku bai bin bon por bon por ta open en eerlijk por ta ni ku wela ni ku si papa bin atardi anto bon por splika esei. Kiko esei por a bo ta kere por a afekta bo emoshonalmente? E e afekto di mas e eigenlijk e efekto di mas grandi ta n'e momento ku mi tabata bisa bèrdat, anto ku nan ta bisa mi dus e otronan, mi tantanan, mi tata, no ta bèrdat. Osea, ami ta bisa e bèrdat, anto nan ta bisa mi e ku no ta bèrdat. Komprendí. Anto despues ora bo bira mas grandi, na edat di shete, ocho, e ta bira mas un Mas fuerte i mas intenso, pasobra yori bo ke mustra tambe ku bo ta papiando bèrdat, anto nan ta mustra bo ku no ta bèrdat, osea den un protekshon pasobra ta nan propio tata, ta nan propio kasá. Dus na mas grandi bo ta bai komprondé eigentlik den ki dualismo bo ta, pero el a krea si un intenso doló pa bo mes di eigentlik Di un banda bo opa ta bisa bo wak pa bo no papia sino algu malu ta pasa bo, anto di otro un banda bo ta sinti e nesesidat pa papia i ora bo papia niun hende no ta kere bo i asina bo ta siña eigenlijk mihó bo bisa loke otro ke tende anto nan ta stima bo pasobra ora bo bisa e bèrdat mes nan ta rechasa bo. Pasobra ora ku mi ta bisa e bèrdat nan niun no tabata kere mi nan ta mane rabia ku mi, mi tin ku bai drumi mas trempan mi ta wòrdu di straf. Pero ora mi bisa e bèrdat, ami sa ku ta bèrdat. Dus bo a wòrdu kondishoná pa eigenlijk trese gaña. Di ser un otro persona ku ta bo mes, anto speel e spèletje mee ku a ku a afektá bo despues tambe den ken abo ta komo persona. Eksakto. I e ta e ta un despues den bida bo ta bin komprondé ku eigenlijk e entrapment di mas grandi ta interno paso bo ke papia bisa e bèrdat pero Bo sa ku si bo bisa bèrdat, e otro no ta bai asept'é. Dus bo ta eigenlijk, eigenlijk play along, anto bisa loke bo sa ku e otro òf bo ta kere, so nunka bo no sa, bo ta kere loke e otro hende ke tende. Korekto. Anto einanan bo a haña un sentimentu ku por ta bo ta ta einanan por ta blame, osea esei na ki edat nei mas o menos esei ta ta e situashon a tuma luga? E Entre mi opa ku mi, e ta di tres aña ongeveer ku mi a bai ayanan, te ku dies aña. E ora mi tata a rehasé su bida, anto mi a bai biba e ora serka mi tata bèk na kas. Oké, dus ta tin un situashon e ora di bo tres pa dies aña ku netamente ta sumamente la mia me esensial, krusial den un formashon di un mucha, anto e ora ku bo ta eksperensiá esakinan. Awor esei ta bo por ta tin blame momentonan tambe ku por ta bo ta bisa ey si mi mayornan la keda huntu por ta esaki lo no la pasa mi of ta tin esei por ta ta speel n'e edat n'e kaba? E tabata speel mas salí for di duele, mas salí for di e konsientisashon di lo mi no ta biba akinan si mi mayornan tabata huntu, lo mi no tabata akinan si mi mayornan tabata huntu. Pero mi tabata pensa mas tantu su mi tantanan ta ta bin einan, mi tata ta bin einan, mi ta pensa, mare nan por tabata sa. Dus e blaming ta ta mas sali for di I wish they could understand or at least hear me out what I'm saying. Si, si, si. Ok. Komprendido. Si. Awor esei ta einanan laat mi bote esei te ku bo dies aña mas o menos. Pero prome ku nos sigui verder den ke mi mi ke pa nos tambe por ta check di Virgily, pa nos por mira e e diferencia un tiki di kon. Dos hende ta bin for di diferente background, anto nan ta bin topa otro, anto ki efecto esaki tin den e transcurso di nan convivencia hoy en dia. Pero prome cu nos yega eynan ta hopi great pa nos tende di Virgil y tambe tiki con den su yonge jarennan esaki ta ta. Di unda ta bin. Si, ki ta fue ta ki neshi. Si. Bon, den den mi caso un tiki similaridad. Maurice ta bin di un trasfondo portugues. Seka mi mi tata ta bin di un trasfondo boneriano ku un mama yu di Kòrsou, trahadó, no empresario. Nan tambe split ora mi ta tin diesdos aña. Pero a mananse ku un kondishon di kada pashènt, mi tabata tin breuk, mi ta tin algun kondishon. Dus nan a skohe, mi tata a skohe pa mi tambe lanta seka mi wela. Dus m'a lanta di chikitu ku mi tin memoria serka mi wela. Anto m'a biba serka mi wela te ora mi ta konstante te ora mi ta tin nuebe aña ku el a fayesé. Despues m'a biba dos aña mas. E ora m'a bai biba pas serka mi mayornan. Anto m'a kai na e momento den un kas tambe ku ta tin divishon, pleitamentu etcetera. Dus m'a bin biba serka nan nèt ora nan tabata den un proseso di divorsio. Dus ama lanta chikitu na mi wela, eigenlijk semper malu, semper den den hunto ku mi primonan, pero semper mas debil, semper ku asma, semper nan tin ku take care adishonal di mi, drumi hopi bia na na dokter, no na mi, no na mi wela. Anto ku e, kon lo bo yam'é, ku e mira ku e wak mi, wak mi rumannan, algun no nan ainda esun chikitu no, pero ora mi ta tin memoria, ya mi ta wak mi mamanan, Kon nan ta biba, mi rumannan, pero ami no por ta einan. Ami mester na mi wela, ki dia mi por bai seka nan, pero mi no por bai pasobra mi ta malu, dushi na mi wela tòg, pero mi ke ta seka nan. Dus mi a lanta den esei, enton mi wela ta hopi di ántes, hopi tradishonal. Dus mi a lanta seka un wela kaminda e televishon ta pretu ku blanku, i no tin regla, ora mi bin for skol mi mester lesa buki, mi mester laba tayowe, mi mester limpia kamera, mi mester etsetera etsetera. Anto seka mi mama nan tata libertat. Dus eigenlijk, de abuela netamente ta tin rectitud, orde, ku struktura. Anto na kas e kabo kon ku bai bin ta tin ta tin. Libertad. Okay. Dus na mi wela mi ta wak e televishon preto ku blanko, ora mi bai bishita mi mamanan, mi rumannan ta ku remote ku televishon di koló. Anto nan tin un hende ta kushiná pa nan. Na mi wela mi mes tin ku yuda kushiná. Dus e tabata un un diferensia hopi grandi den loke ku mi a lanta na mi wela i na kas di mi mayornan. Pero na grandi mi ta hopi agradesido. Sí. So mi por mira diferencia, ma haya hopi formacion, hopi principio, hopi balor cu te awe mi ta carga cu nan. Anto e e ta un tiki diferencia con cu mi wak entre ami cu mi rumannan, con nan a lanta anto con ami a lanta, si. Tin diferencia. Sí. Anto esey di un banda bo ta mira cu netamente e factor di lanta si cabela aki a forma bo di un manera cu awe bo ta mira cu bo si bo tin cu describi e caracteristicanan un tiki di cu bo a haya si Kon kon lo bo menshoná esaki? Bo ta mira bo ta mas un fighter, un hende mas determiná, un hende ku ta hands on, mas lié, dus ban laga e kosnan pasa. Kiko ki kon lo bo deskribí Sí, mi ta e kere bo menshoná, bo karakterístikanan? menshoné den gran grandes rasgos kasi kompleto. Probablemente Sí. lo ta Bo vanuit tin di konosimento, konosementu. sí. Mi wela ma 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 haña e formashon serka mi wela ku bo tin ku take care di everything, eigenlijk. Tin un par di kos ku bo tin ku zòrg take care pone nan, anto tin otro kos ku bo mester hands on riba dje all the time. Anto ora bo morde den algu bo no por laga e lòs. Dus si bo ta kere den algu bo ta pone fe su tras bo no ta laga e lòs. Mi tine te awe mi mi ta sinti hopi bia ku mi tine ku tin bia asta si bo sa ku e no ta bon pero bo morde den dje bo no ta laga lòs. No e ta un formashon ku mi ta gradisido ku mi a haña serka mi wela ku el a forma mi el a forma mi ta hopi mas ordená. Mi ta mi ta kere komo hende hòmber el a duna mi hopi desaroyo di mi parti femenino. Dus mi a lanta serka mi wela mi mester a siña kushiná, mi mester a siña laba tayo, mi mester a siña limpia kas, mi mester banda di dje hasi mi huiswerk, mi mester a siña tòg hasi e trabounan ku hende hòmber zogenaamd ta hasi. Dus mi mester a siña tambe ku mi tin ku limpia kural, laba e outo, klaba kaminda tin ku klaba, kambia pera kaminda tin ku kambia. Anto awendia mi por hasi tur. Dus un banda mi ta hopi agradecido, e ta un formacion general, pero cu hopi balor. Si, si, ta forma bo hopi total como hende. Si, ke men di cu di un banda e por ta hasi bo asina multifacetico cu si bo ta bon pa bo tene cuenta cu nesi, pasobra ora bo por hasi tur cos, bo tin tendencia tambe di tuma tur cos den control, siendo cu tin netamente ora bo ke focus riba cierto areanan, bo tin cu laga un par bay. Pa bo keda di focus riba esunnan ku bo ke duna prioridat. Korekto. I e ta bin ku otro aspekto ku hopi bia bo ta kere ku tur hende mester ta asina. Si, si, si. Dus, awo, pero einanan nos ta, pasobra mi ta agree ku bo ta menshoné, pasobra tin momentonan ku si bo kue e, la mi yam'é, e diferensianan entre bosnan. formashon di sero pa dies aña mas o menos, bo ta bai mira ku abo tin kompletamente un otro background ku kompará ku den e kuadro aki, apesar di un wela religioso ku ta buska Dios, pero tòg di un otro banda un abuso ku ta tuma lugá ku tin un struktura den dje tambe, i meskos ku abo por ta tin e struktura den formashon Netamente pa hasi bo fuerte. So kon ku bai bin mama ku papa entrega bo seka wela no paso bo ta ten bo ta ta full di salud ta paso netamente bo ta tin mester atencion. Si, korekto. So mi ta kere hopi bon ku wela nan no a bai mima bo nan bo ten netamente tene ki no bo tin ku hasi ban pa sigui paso bo tin ku bira fuerte pa bo por kombibi i forma bo mes i sigui biba mañan ku Dios ke anto ku bo mes por handle situacion di esei ta bunita. Pero awo ora mi bin un tiki bek paso mi ke sigui seka bo eri Mi ta dies tin aña. djis un pregunta pa Si. Virgil. Si. Virgil, na momento ku bo ta bisa bo ta tin gana di bai, so bo ta mira bo rumannan tin e libertat, anto komo hoben òf yòn bo no ta mira e e benefisionan ainda, ki emoshon e ta ki emoshon bo tabata sinti? Dus kon kiko el a Si. afektá bo Si, emoshonalmente? e ta un e ta un e ta un tristesa eigenlijk, anto un banda tambe rabia. Mi ta kòrda na chikitu, tin ora mi tin si mi tata ta bini, anto e ta bai, anto ora e ta bai mi di si mi tambe ta bai. Pasobra mi ta kòrda mi rumannan, nan tin e fòn, nan ta kome un tiki fast food, ami no, ami ta bonchi, tutu drechá na kas, etcetera, pero mi ke bai einan, pasobra mi ke wak televishon, etcetera. Pues ta hasi mi tristu, pero mi ta rabia. Anto mi no por bai, dus ta crea rabia. E tabata asina fuerte cu mi wela, na nan form di antes, tabata mi ta corta tin bia tabata mara mi. Dus e ta mara mi na cama, echt cu cu cabuya, paso anto mi por a yora cuando cu mi ke, paso mi tata tin cu bai anto bo no por bai. Te ora mi cansa cu mi por ta pega soño, cu mi sa ba calma bo, anto bo tin mag di los. Ma e tabata crea tur dos, e tabata crea un tristesa cu e mi no por bai, pero e ta crea rabia tambe paso. Tristesa ku rabia. Si mi bisa rechaso, bo ta ta sinti algo asina tambe? Si, si. Básicamente e ta tristesa di rechaso, ke bo ta e rechaso ta krea un tristesa i tambe ta krea ku nan ta impedí mi hasi loke ku mi ke. Mi ta kere e karakter un tiki fuerte ku mi ke hasié tòg. Nan ta impedí mi pasobra mi ke hasié pero awor nan ta nan ta nan ta stòp mi, mi no tin mag. Anto mi a wòrdu rechasá pero awor mi no por bai tampoko. Mas o ménos esei, esei e ta krea. Ta komprendibel pasobra kon ku bai bin esei tambe Un banda bo ta mira ku ta bagage di karakteristikanan ku ta bin sigui hasi influensia den bo trayektoria di bida. Awor no riska si mi bin bek un ratu e ora ei despues di nan dies aña mama ku papa òf papa ku tanchi den e kuadra ei òf mami kriansa ta forma un bibá anto abo ta bai seka papa na kas kon e situashon ei ta ta? Difícil. Pa ami difícil pasobra mi ta bek den un hogar ku mi no konosé e persona, e persona tampoko no konosé mi. Mi ta bisa semper nos tin un kousa en komun ku ta mi tata. Nos tur dos stim'é, anto nos ke pa e ta e ta happy. Pero e e nunka no a krea un no a bin nunka un un merging as such. Anto mi ta recall semper di ke hasi Loke ku mi sa ku nan ke pa mi hasi, anto kon mi tin ku aktua pa mi wòrdu aseptá. Dus eigenlijk si mi usa e palabra eticamente korekto, dus bo aktuashonnan ta ta eticamente korekto segun espektativa di bo tata den e kuadro aki òf di hendenan mas grandi ku bo ta bisa tende eigenlijk pa mi evitá di duna un kuenta i rason dikon e E parti rebelde of e parti di mi mes bo ta bisa no nan ta den expectativa di mi di actua A B C D pero mi ta actua A B C D entero mi tin pas cu tur hende. Si, e ta mi ta kere ke tabata mutuo, mi ta kere ku pa e famia ei tambe unda ku mi a bai tambe tabata laga mi actua A B C D pasobra si ta necesario pa ku e yu. Pero no ta tin, no ta tin un huntu, no ta tin un blending, bira un union, no ta tin un, no ta tin amor. Si mi por bisa bo sincero, E liña kòrá. e e liña kòrá ta tei entre e tata ku e yu. E liña kòrá no a krea, no a krese entre e otro persona ku e yu. Komprendibel. Anto esei, esei el a marka e e Mi ta kere e relashon tambe semper. I despues a bini mi a haña ruman, ruman muhé, ruman hòmber. Anto e tabata semper e famia i e yu. Mi sa ku nan a hasi tur loke ta posibel si pa blend anto pa laga mi sinti mi na kas. Mi sa ku esei a sosode. Mi mester ta eerlijk den esei, pero mi sa tambe ke no a sosode. Ok. Pero esei esei mi ta haña great pasobra ta hopi bon pa bosnan komo viewersnan komprende pasobra tin momentonan ku nos no ta konsiente Pasobra mi ta haña great ilustrashon pa nos komprondé na momento ku divorsio tuma lugá, kiko tin bia ta tuma lugá den bida di e muchanan ku ta keda atras. Kaminda nan ta wòrdu botá na wela su kas òf na welo su kas òf nan ta bai tanchi tin ora. Pero e efektonan di kiko esaki por ta kousa por ta hopi grandi. Dus ta hopi bon si abo ta den e proseso di divorsio òf bo a divorsiá. Please, por fabor, buska un tiki mas profundo pa bo analisá kiko ta pasando den bida di bo yu realmente i si tin momentunan ku bo tin ku aserk'é komo mayor. Mi sa ku e tópiko no ta fásil, mi sa ku e tópiko no ta dushi, pero ta hopi bon pa bo skohe tòg di papia ku e yu simplemente puntrand'e kiko por ta biba serka bo. Anto si bo no ta den bo man pa bo por hiba e kombersashon ei, buska un yudansa profeshonal. Pa asina ki kon ku bai bin e yu por haña e atenshon nesesario pa e por deshogá su sentimentunan i su eksperensianan ku e ta biba, pa asina ki e por haña yudansa i forma su mes tòg na un manera saludabel pa e tin un bida muchu mas vital i benefisioso pa su mes, pasobra kon ku bai bin e tambe ta e mayor mañan ku Dios ke. Dus ta hopi bon pa su ekipahe awe ta unu saludabel pa e por sigui duna mas bidanan salú i ehèmpelnan saludabel den e futuro ku ta bai bin. Dus no riska e ora einan bo ta mira ku e komunikashon ta ta la mia mia skars, ta tin un espektativa, un patronchi ku tur hende mester a vislumbrá pa ora hendenan eksterno wak i te asta interno ta ta den espektativa. Uiteindelijk e sentimentu di abo i e famia. Anto eri den e kuadro ei mama, unda unda mama ta ta? So. Bo, mi mama bai biba Hulanda. Ok. Anto ki edat bo ta tin di el a bai biba Hulanda? Segun mi ta tin nuebe, nuebe of dies. Anto, el a bai biba Hulanda, anto mi no a tende mas di dje. Mi tabata ricibi cartanan, mi tambe tata skibi cartanan incidental. Anto esei tabata eigenlijk e contacto cu nos ta tin. Dus yamada telefonico keseinan ta ta sporadis. Si. E temporada ei tambe ta temporada mi ta skibi bo un carta, despues tres siman, seis siman. Carta yega anto bo ta skibi un otro bek. Eigenlijk e topico ei como dama mi ta haña un tiki delicado pa ei be, mirando ke ta ilustra un tiki ki edad. Anto ei mi ta kere hende muhe ku edad ta un combinacion hopi delicado pa papia over di dje. Dus e tempo ei ku otro palabra no ta tin international. No ta tin email, no ta tin Facebook, no ta tin nada di dje kosnan ei. Ta carta bo ta skibi. Ni Twitter, ni Insta. Anto, ta bon bo ta yòn. Dus esei ta un ilustrashon ku no ta hopi tempu awe ku abo ta mira tur e posibilidatnan ku den un ratu i ora bo por ta na China ta mira un hende live na e momentu ei. Awe esei ta desaroyonan ku a tuma lugá den transkurso di de laster añanan aki. Pues hopi dje kosnan aki no ta tei Den e edatnan mas yong di nos aki, mi ta riska bisa, pero den e kuadro ei ta hopi bon pa nos siña esakinan ku no ta tei awe ku bo tin otro posibilidat, balorá esakinan, anto pa nos ta konsiente ku kiko ta e posibilidadesnan ku nos tin oyendia. Anto eri den e kuadro ei e kartanan ta ta papia hopi einan si ku bo mama bo por a skibi bo sentimentunan i bo eksperensianan? Pa mi sintimentu, no. Dikon? Pasobra tur karta ku mi skibi ta wòrdu kontrolá òf dor di mi madrastra òf dor di mi tata. Dus e ta no tabata kartanan ku mi no tabata den e posishon di skibi un karta mand'é mi mes, anto e karta no ta pasa den un di nan su man. Dus pa ami no ta un kaminda ku mi mi por a ekspresá. I mi ta sinti tambe ku ora mi haña e karta bèk, no ta kartanan, es mas tin kartanan ku mi a haña despues ku ta kartanan ku nan ta ta warda pa mi. So, no ta, no ta. Netamente bo no haña esakinan? Mi sa si ta pa mi no haña nan. Honestly, ta un kaminda bo no ke ni sa mas tampoko Yes, dikon, kiko e komprendibel. rason ta. Pero mi sa ku e e e komunikashon tabata un komunikashon atraves di, no tabata un komunikashon liber entre mi mama ku mi. Ja, ok. Awor, pa nos bai un tiki e ora ei, bo no, e ora ei bo ta tin un momentonan ku bo ta bisa ya, nos ta tin e manera ei di komuniká ku mama. Anto e ora ei, kon kon e proseso aki a sigui den e, laat mi yam'é, e triángulo entre abo ku famia, pasobra ta esei ta e sentimentu, ami ku mama ku ta biba na Hulanda. Kon e e e situashon ei a sigui biba? Ora mama bin ku vakansia ta ta bini òf abo ta ta bai ku vakansianan? Ami no tabata, nos no tatin kontakto. Ok, na ki Ora ku mi hasi momentu bo a mira bo diesinku. mama, bo a mira bo mama òf a topa mama bèk? Bo sa mi ke mi ke even hasi un paso bèk, pasobra si mi a pregunta kon kon e ta ta, kon bo a sinti entre abo E i e triángulo, famia, si. e triángulo ei. Mi por yam'el onderdrukking. Eigenlijk suprimí sintimentu, no ta bo mes, no por ekspresá bo mes. Sa ku tin hopi kos ku no ta klòp, bo tin doló for di dje, bo tin konan ku bo ke bisa pero bo no ta durf bisa nan mas. Anto e ta bira, eigenlijk bo ta koeksistí huntu pero bo no ta outéntikamente eerlijk ku otro. Anto bo ta atendé ku otro den un proforma. Pero Anto den e koi ta un tijdbom, bo sa ta manera bo ta den awa ku un bala ku bo ta primi manda bo, anto bo Netamente mi sa ke ku ta para un bai rato bier. ketu nesei, pasobra na momento ku nos ta oprimí emoshonnan ku ta biba profundo asin ke seka nos, kaminda hende ta wòrdu sikatrisá emoshonalmente. Ora bo supres nan, e ta bira manera, ami hopi bes ta vislumbr'é manera un rice cooker. Bo ta bot'é riba e kandela, e ta keda, e pressure cooker ei, e ta keda herebé, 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 herebé. Anto sigur si bo no tin e klep pa laga e ventilashon di e preshon, ta yega un kaminda ku e ta bira un eksploshon. Si e ta bira un bòm, ami ta hende ku a yega i kome bonchi for di e plafòn, pasobra na mi kas e pressure cooker, si, di bèrdat. Pasobra e e klep no a traha bon. Anto na e momento e la rementa i e bonchi a resulta den e plafòn. Pues nos ta fange den ta yo kasi pa kome. No, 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 pero pa pa hende por komprende ku emoshon ku nos ta biba den situashonnan asin ki ta hopi similar. Ta tin momento e ora ku mi por komprende ku bo por a yega na e e e. Bo sa, Dennis, Sully, bo sa, e ta un kaminda ku bo ta, ora mi wak bek, Mi ta pensa ku kasi mi a manera bo sa hasi un antidote ku mi mes ku bo ta pasa dor di bida sin sinti mas. Kasi tin manera un diferensia entre loke bo ta sinti anto loke ku bo ta den en realidat pensa i eksistí kuné. Anto mi ta kere ku mi a parker tur e e abuse, tur loke ku mi a pasa den safe den mi mes anto tenel e leu eigenlijk for di E hendenan ku mi ta biba kuné, pasobra no tin espasio pa papia over di dje tòg. Bo ta tin amistadesnan, bo ta tin amiga na skol, hendenan rondó di bo ku bo ta por a uit mes, pasobra bo ta bibando eigenlijk, manera bo ta bisa no, un bida real den kas ku famia, esei bo ta gewoon eigenlijk ta un otro persona, bo a krea un personalidat, un personahe pa bo por kombibí ku nan. Pero ora bo sali pafó ku bo ta ku amiga òf Bo tabata otro of No. no? Mi tabata, mi tabata, mi no ta tin hopi amiga na skol. Mi tabata disfruta di bai skol, pasobra e tabata pa mi un eskapada. Anto mi ta, mi ta un hende hopi sosial, dus e tabata leuk si pa mi, pasobra mi ta, mi ta ta un hende semper ku mi ta tin amistad, mi ta tin amigunan, pero nunka hende close intens ku mi ta bisa esaki mi ta konfia, anto mi ta bai kompartí kuné. Sí, ok. Dus, pero social si, Sí, dus semper. bo no a laga niun hende yega hopi serka. No, manera mi ta bisa, m'a, m'a oprimié, anto ward'el komo algu ku ta di mi. Sí, sí. Awor riba mi bin un tiki pa nos bai na e, ba, ba topa mama bek den transkurso di tempu? Sí, dia mi a hasi diesinku aña, mi mayornan a skohe ora pa bai Hulanda ku mi as a trip. Anto einan mi por a wak mi mama. Mi a wak mi mama un anochi e koe tabata amazing. E tabata mi di sa manera un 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 girls date night out. Un Pasobra cuentos manera de un hadas, sleeping sí, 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 over. sí, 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 great. Echt, nos a bai shop, nos a come hunto, nos a pasa, sigur mi nos no a drumi anochi ei mes. Hopi Dus great. ma bo sa e e e encuentro ei. Pa mi tabata hopi apart, pasobra mi mi tata no a hiba mi serka mi mama. Nos tabata keda serka un tio di mi, anto e a parkeer na e banda aki di e brug, anto mi mama tabata na e otro un banda di e brug. Anto ami a krusa dus di Krusa esun e brug, banda pa e sí, otro. ok. Anto e koi tabata basta meaningful pa mi. Mi ta So e imaginá ta mi. e ta eigenlijk pa ami. Un crossover moment. Yep. Ok. Comprendibel. Danki, danki pa share. Anto ora so mi mes ta yena ku emoshon ora ora mi tende asiki paso kon ku bai bin un mama hopi bia tin tendensia di duna un un safe gevoel ora ora bo top'é apesar di e momento di abandono ei, ora bo cross over ei, di berdad bo ta sinti manera ok, aki banda, ya, mi tata t'ei, pero it is me and them, ami ku nan, anto ora ki bo ta bai tog na unu ku ta di bo, ku bo ta bisa ei, ta for di su Vientre nan mi a bini, anto dor djesei e ta di mi, mi ta di dje. Anto e ta bira algo un tiki mas intenso i home feeling, laat mi bute asiki. Anto na e momento ei tabata un kos. Bo sa e tabata, ma mi por a bai bek na ora ku mi ta tin tres aña, ku el a pasa mi over di e waya, el a sinti manera mi a haña e pidi bek. Comprende. E parti ku mi mester a separá fe dje, mi a haña bek. Okay, okay, great. Anto e ta el a sinti manera mi ta ta na cas. Anto esey ta algo cu ainda mi ta hopi gradici na dje. Mi ta gradici cu mi oudersnan a tuma e decision di duna mi e regalo ey. Hopi That great. wa that to me was the best gift. Ma mi a aprecia hasta mas cu un fiesta di quinceañera si nan lo haci así. Sí, sí. Como bo sa, directamente nos tin un quote aki nanan y nos sa cu producer por pas'é pa nos. So aki nanan e ta e ta duna un indicacion e quote cu ta cu ta papia un tiki over den bida cu nos merecé un un di dos oportunidad. So no tin nada mas bunita cu ora nos haña e di dos oportunidad ei. Anto esey ta bunita ora nos nos por tine. Pasobra e ta bisa, ora bida duna nos un di dos oportunidad, Eigenlijk dun'é bo best shot. Dus tira mas mihó ku bo tin. Anto ta p'esei mi ta maginá mi ku na momento ku bo hasi e crossover ei, ku literalmente e ta nifiká tambe bo segundo chèns, anto abo ta bisa, ok, e dia ei, n'e momento ei, mi ta haña great ku nan a ofresé be. Anto por ta konsiente òf inkonsiente, doesn't matter kua e ta ta tampoko awor aki, pero bo a dun'é bo best choice. Bosnan ta ta den un shooting moment ei ku ta shoot so bosnan a shoot. Bo sa kiko mi a siña di e momento ei? Pasobra mi oudersnan a duna mi e choice di hasi un fiesta. Anto dor ku mi a keda sinta e aña ei, nan a bisa mi pa straf mi no ta haña e fiesta. Pero ta tin e biahe planeá, anto mi ta tin mag di bai e biahe. I am so blessed ku e biahe. Osea, Pa ami ta manera kos mas loke mas siña di e di e insidente i den bida ta ku tin ora bo ta hoop pa algu anto bo ta kere ku el mihó kos ku por pasa bo bo ta visualisa ta e Ku ta e sierto kos ei fiesta. ku lo ta e fiesta den e kaso aki pero tin ora papa Dios tin pa bo Otro regalonan den plan. otro bachi ku bo no ta imagina bo ku ta mas grandi pa bo. P'esei netamente tur bia mi ta hasi un diferensia entre palabranan na ingles kual ta fun anto ku joy. E fiesta la duna bo hopi fun. Hopi fun. Si, lo bo Hopi lo fun. bo pasa un momento hopi funny. Correcto. Pero e enjoyment ku bo ta Enjoyment, tin n'e exacto. momento di e reencuentro ei, Exacto. imagina mi ku E ta ta priceless. si E si ta si, no tin nada pa. Si, ami ta tin un preguntinan. Bo ta Na momento ku bo a cross over, bo no ta tin un sentimento di bo ta tin hopi pregunta di hasi bo mama of bo a enjoy solamente e momento? E ta tap tur dos. E tabata e momento i mi a comprende ku si ke hende ki mi por ta mi mes. Anto mi por hacia tur pregunta, el a contesta mi tambe preguntanan, el a nos a have fun, nos ta tin Momentonan di yora huntu, el a geef toe na mi ku e tabatin hopi miedu di hasi e desishon di kuida mi su so. Anto el a el a geef toe su inkapasidatnan tambe komo muhé. Den matrimonio ku e ta ta ku mi tata. Anto den momento mi ta tin 5 aña, de helft mi no a komprondé, pero later e konan ta make sense. Anto mi por a balorá masha hopi mes tambe kosnan ku el a bisa mi, pasobra despues, nos ta papia un beki riba esei, despues mi sa kiko mi mama a bisa mi. So everybody can say whatever they wanna say, but I know her truth. Korekto. Esei pa mi ta importante. Sí, pero bo mes por a laga e puzzelnan kai den otro, komprendí? Awor, Eury, pa mi bin un ratu serka Virgil, pasobra tussentijd abo tambe, Eury, den bo situashon ku Eury bo tambe a bai kas bek, so oma ku opa a fayesé. Anto Eury baña chèns di lokualnan ku bo ta tin la mi a mi hamber òf sed di dje, lokual ku nos ta menshoná netamente funny, pero n'e momento ei komo mucha We want to have fun. Sinta konsiente ku e joy tin muchu mas profundidat. Pero riba bai kas bek. Kon kon a sigui einanan ora bo tambe ta bin fit awo den e hogar ku a stabilisá kaba un tiki. Sí. Eigenlijk e ta e ta loke Zulia kabi menshoná awe. Eigenlijk mi a bin kasa ku mi mayornan pero den un situashon di rechaso. Pasobra mi tin tres ruman, nos ta kuater, ami ta ruman mayor. Nan a lanta, nan tin un otro formashon. Dus ami a bin awor komo ruman mayor, mi ta bin ku mi idealnan, ku mi formashon, etsetera. Anto no ta fit. Mi ta sinti mi apart, mi rumannan di mi esta huntu semper. Dus ami tin otro manera di biba, mi mes ta hasi mi kosnan, mi ta eksigí di nan, pero nan no ta tum'é, nan no ta asept'é. Tin hende ta yuda nan. Mi mayornan tabata den un splitsing, mi mama skohe ku awor ke mi ta bai enjoy mi bida, ku mi hopi bia no ta tei, kasi nunka e no ta tei. Dus e tata gewoon pasa pa ta di esun dia mi ta wak anto mi ta wak e siguiente dia. Anto mi ta brega ku mi rumannan pero e no e no tabatin un fitting. Pasobra nan ta tin otro manera ku nan a lanta kon ami a lanta. Den momento ei komo mucha manera Norisa ta bisa bo no ta komprondé. Na grandi bo ta gradesido pero den momento ei bo ke manera imponé loke ku abo haña i loke ku bo ta kere vooral komo ruman grandi si. Si entonces ei e krea ku mi tin un tipo di relashon ku kada un di mi rumannan. Esun si, esun di e forma ki esun mas chikitu ta ta esun mas yayá na kas, ta esun ku mi ta ta mas fuerte kuné, pero ta esun ku awor aki mas mi tin e mihó komunikashon kuné, ku ta esun ku ta bisa mi danki kon duru bo ta ta ku mi, pasobra mi a siña hopi. No? Ke men, e ta basikamente loke ku bo a menshoná, bo ta den un kas pero bo ta sinti bo un tiki, un tiki apart, bo ta sinti bo un tiki rechasá asi. Awor, esaki na mi a mester sigui, ora abo ta sigui verder. Den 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 bida pasobra ora bo ta topa ruman bo a keda semper Kòrsou òf bo bai afó kon kon a sigui ku. Si bo sa ami mi a puntra mi a kuminsá puntra mi mes tin un otro solushon kiko mi tin ku hasi mi ta tin un bendishon di unda mi kasi mi mayornan ta mi a sera ku un par di bisiña diferente bisiñanan iban tabata mi edat anto mi a sera ku un famia ku te awe nan ta pensa ku mi ta nan ruman. Dus nan mama a bira manera un mama pa mi, nan a embrace mi, un par di amigu ku ta ègt manera mi rumannan. Dus awor mi a desviá for di mi rumannan un tiki bai kuminsá pasa tempu ku nan, keda drumi serka nan, sí. Einan mi a konosé Dios, ku nan mi a bai iglesia, mi a kuminsá bai tur djadumingu, mi a kuminsá hasi hopi deporte, nos tabata toka, etcetera. Mi a hasi hopi kos, pero ku nan kasi komo ruman i no tantu ku mi. Ku mi rumannan. Mi ta bin hopi bia kas, juist. Mi ta bin hopi bia kas anochi drumi, anto mi ke lezen de lessen voor. Siguiente dia mi a bai skol, bai mi edukashon, despues atrobe mi ta pafó, mi a bai train, mi a bai seke e e bisiña ei. Dus mi tabata pasa mi bida asina bisando kiko mi kiko mi por hasi, kon mi por bai. Si mi por hasi un pregunta, por ta na kas di e bisiñanan ei ta tin kosnan ku bo por rekonosé tiki ku ta ta na kas di wela tambe? Si. Si. Esei ta. Si e mama di e bisiñanan ku mi ta mi ta yama e mamai ta mi ta yama mi mama mamita anto mi ta yama nan mama mamai. E ta hopi similar na mi wela. Hopi Bai buska home bek. Bai buska home si. Hopi rules, hopi endurance, hopi regla, hopi asina ke ta bai bo tin ku sòrg pa kas ta nechi, bo tin ku laba, bo tin ku bo tin ku siña, bo tin tur hende tin nan tarea. Entonces e tabata pa mi Konosí i sinti bo na kas. Sí, mi ta sinti mi eigenlijk na kas. Pero esaki ta pa nos, pasobra ta bunita ku bo por ilustr'é, pasobra akinan nos ta mira ku konstantemente, anke kon nos bira grandi, e lokual ku nos haña komo fundeshi aki, semper nos ta busk'é di un manera òf otro bèk. Anto bo ke wak kon tur hende den bo serkania ta hopi serka, Eigenlijk kon bo por transformá nan netamente den e hogar aki òf den e similaridat ku bo konosé ei. Sí. So that feels home, so you want to go home and stay home. Kon mente gusta keda den lokual ku nos ta yama zona konfortabel. Anto bo konfortabilidat ta den regla, den struktura, den si ku nos ta bai hasié, e endurance, bo ta komprendé? Anto esei netamente ta keda konstantemente komo e fundeshi di momentunan di having fun ta bien great, pero nos ke bai bèk tòg na estabilidat aki. Awor ora mi tende asina aki. So tin hopi diferencia. Grandi, dos, dos neshinan ki tin diferencia. Esaki mes ta forma e bunitesa den e totalidad di con locual cu abo tin fuerte y netamente ta ta busca. Ora mi tende breve asina aki. Pasobra tin bia nos ta kere nos ta buscando mesun cos di locual nos ta caba. Nos ta busca complementacion. Juist. Pasobra esey ta locual nos tin cu haci den e bida aki. Complementa y no competi. Correcto. Pero netamente si nos no ta consciente dje esey nos ta drenta e procesonan di discuti ken tin razon, ken si, ken no. Y ke cambia otro. Y ke cambia otro. Netamente paso tin hende cu ta hopi bon den ke cambia otro. Enton nan ta bisa cu hopi autoridad. Si, claro no. Ke cambia otro. Pero prome cu nos sigui paso mi ke bin paso. No riska nos a keda seka bo ku diesinku aña ke enkuentro di mama. Korekto. Kon a sigui un tiki despues dje nan? Ok, nos a enkuentro tabata un dia, bintikuater ora. Anto ora nan a bin buska mi, nos a nos a bai for di otro. Mi tin ku bisa komo mama ku yu i komo amiga. Komo komo ègt huntu a kompartí. Great, hopi great. Anto mi a bin bek Kòrsou despues ora e vakansia kaba. Anto ora ku mi a hasi dieseis aña mi mama a fayesé. Wow. Despues di un aña ku bo a. Despues di un aña. Ok. Sí, mi mama a wòrdu asesiná na Hulanda. Wow. Anto pa ami e that was a big huge shock. Esei pa mi ta ta wow. Entonces ba ba haña e noticia di bo tata, di famia, con. Bo sa, mi ta bai conta bo con e e merdia ei a bai. Mi tabata sinta den mi camber ta haci huiswerk, anto mi ta mira un sombra ta pasa, up and down, up and down. Anto e señora cu ta yuda na cas a yama mi, bisa mi no bai mas den e camber. Dus mi ta ta manera, hm. Dus mi mester a bin na si mi les, m'a sigui loke ku el a pidi, m'a bin pafó. Anto m'a bai bèk den kamber bai ku e kos, anto mi ta bolbe mira e mesun sombra ta pasa. Ora mi tata kabi traha, el a yega kas, anto el a bisa mi nos tin ku papia. Anto seka nos na kas papia ta sosode semper ne bar ne kushina. Si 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 einan asina bo sa ku bo wòrdu yamá pa papia ne bar na kushina bo sa ku ok tin kos tin kos ku bo tin ku kambia o ku bo hasi bon mi di ok kiko bai robes anto mi ta kòrda mi tata bisa mi Mi ke duna bo un brasa, anto mi ke bisa bo algu ku bo tin ku komprendé ta un tiki serio. Anto nos e kas ta un kas ku ta akinan ta e sala anto ta baha na e kushina, dus tin un opstapje. Anto e di ku mi sinta, el a baha mi fo'i e stul di bar, laga mi sinti nan, brasa mi, el a sinta banda di mi. Anto e di ku mi, bo mama a wòrdu hañá morto na su kas. Esei a bisa. And that was e dia ei m'a bringa ku mi tata, dale moketa, bòlte praktikamente ku asina hopi doló i forsa praktikamente ta boka abou. Anto despues mi mester a pidi e despensa naturalmente. Pero mi por a saca e dia ei un par di frustracion. Un par di frustracion cu ta riba dje tambe. Tambe presente. Mi tabata, mi tabata rabia, mi tabata hopi, mi tabata rabia cune, mi tabata rabia cu mi mes, mi tabata rabia cu e situacion, mi tabata rabia cu bida, mi tabata rabia cu mi no ta tei, mi tabata rabia cu mi mester a, mi tabata einan, mi no por a keda biba einan, mi mester bin bek Kòrsou. I was just pissed on everything. Di tur kos, ya. Anto ku hopi doló. Dus m'a bula bek huntu ku mi tanta i mi wela pa mi bai tuma mi mama. Anto pa nos di rei ori. Okay. Yep. Rei ori bo ta tin tòg un. periodo, un lapso di un aña mas o menos, ku bo por a mira bo mama i ku despues I ku nan nos. bo ta tin otro manera di. Dus Ta mi ta imaginá kontakto. mi bo ta skirbi manda, sigui manda karta, pero karta nan lo ta tin un mas Otro, kontenido, otro otro kontenido, kontenido, dor ku korekto. ta tin e band i e reenkuentro i e second chance bèk ku a tuma lugá den e kuadro ei. Ok, anto ora bo mira ku ta asina ba bin tussentijd kon esaki ta sigui ku bo pa ku bida. Ba So sigui kon bai, ku ba bai sigui tin bai. hopi tin hopi shock emoshonal, anto tin tin ami ta yama nan shock emoshonal dikon paso e ta buta bo paraketo. Dus abo un hende ku ta tende ora aki ta bisa wow, dus abuso seksual, mama ta wòrdu enkontrá morto, dus ta tin un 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 algu brutal ku a tuma lugá einanan. Anto tur esaki ke mesun persona. Anto ate riba pia ke tu bai. Kon ba sigui? Pero kon ta sigui? So tin bia nos ta e ta zona manera ok I'm a superwoman esei por ta un hende ku mira bo no si no a tende e historia aki nunka prome eigenlijk esaki lo bisa mi ta magina mi mes e señor ei ta asina fuerte riba pia awe apesar di tur e situashon pero ba sigui. Sí. Kon? Mi tabatin un enfoke hopi grandi pasobra mi a hasi un promesa na mi mama ku whatever happens mi ta kaba skol. Anto whatever happens semper lo mi hasi e máksimo di e máksimo di e hende ku mi ta. Anto ku lo mi no para ketu. E momento ei mi a kaba mi VWO, esei ta ta mi main focus. Promé ke esei mi ta ta chuli un tiki ku skol, mi ta ta un tiki atrabes di skol mi por a tene mi oudersnan un tiki den spanning pasobra nan ta nan ke pa mi ta un A student, anto ora ora mi lastra un zes na kas e koe ta un issue, anto ami ta enjoy di e issue. Bo ta haña atenshon. Konsientemente. Dus mi tabata mi tabata mi ta gusta skol, dus mi tabata studia pasobra mi gusta studia, pero de bes en kuando bewust mi ta sòru pa e spanning keda spannend. Esei e ta alimentá un nesesidat. Sí, ku tin atenshon, korekto. Exacto. Anto, pero Esei mi a sa kaba ki ta bon skol. pa abo tambe komo mayor sa ku si e yu no ta haña atenshon korektamente na e manera positivo, E ta guess what? busk'é E ta bai negativo. busk'é na manera negativo. Dus Correcto. ta konsiente ku ora bo ta mira bo yu ta pidi sierto atenshon, chèk ku por ta no tin otro manera pa bo benadere di modo bo por switch netamente e negativismo pa e keda den su zona di positivismo. I e último aña mi a diskubrí ku atenshon negativo tambe ta atenshon. Komprendí. Anto peso hende òf tambe ta atenshon. Sí, e ta sa sin set. E ta sa e ta duna un atenshon anto e ta sa sin set. Dus mi tabata ègt hasi kosnan ku bo ta bisa, why would you do that? Ègt mi ta trempan lanta fei seis or mitad di seis kue un bus bai fei kas. Anto just just doing nothing. Anto yega kas nuebe or di anochi sa ku nan ta ta henter dia den spanning anto pasa bai mi kamber gewoon mane ta mi ta doña kas nada un pasa. Anto nan no ta bisa mi nunka nada. No. Nan no ta reclama mi, nan no ta puntra mi unda mi ta ta, there was, there was, anto ora bo sa, e ta hopi pret ora cu bo ta den un situacion asini cu bo ripara cu nada no ta pasa, bo ta bisa, ah, mi haci mas di un pink nada no a pasa, nan mi haci dos dedo wak si algo ta pasa, nan mi haci tres dedo wak si algo ta pasa, mas si tur nada no a pasa. Ok. Mi ta corda como a yega un dia bisa cu mi ke bay studia na Hulanda, Mi ta kere mi tata ta tin su di thank you Jesus nos ta bai saka e problema aki mi casa. Eigenlijk mi mes a sa ticket ku bo jas ku bo tur bo kosnan pa bo ta ok. So no ta tin manera niun pa sowieso mi oudersnan ta support edukashon. Sí, sí. Pero no ta tin ningun resistance, no ta tin mi ta Claro. wòrdu dia mi yu a yega bisa ke ta studia ami ku Virgil puntra ok bo ta kla p'e bo ta sinti ku bo no ta tin e tipo conversation ta tin sinti ok pack up and leave. Anto mi a kaba studia mi a bai Hulanda. Anto pa ami e tabata un liberashon. Osea I was looking forward pa bai. E no tabata tantu ki mi ta bai studia, mi ta ta praktikamente ok pa studia tur kos. Basta bo. Basta mi bai. Anto mi ta kòrda ma Ya, ma ma bai eigenlijk, anto ora ku ma bai e tabata tabata un situashon tambe hopi apart pasobra e ròlnan a bòltu, mi ta na Hulanda, anto mi oudersnan ta na Kòrsou pero no ta tin. hopi kontakto. Anto mi por kòrda ku hendenan ku mi ta studia kuné ta haña erg ora nan no haña un karta òf ora nan no tin kontakto. Anto ami tabata ta tin suisi awesome, peace. Anto mi por a haña mi mes bèk, mi por a kuminsá konosé mi mes. P'esei hopi bia wanneer mi ta papia ku hende, mi ta bisa Hulanda no, Hulanda no yu horibel. Ami tin un bon link ku Hulanda di haña mi mes bèk. No komo pais, osea no ta un pais ku mi ta bisa oh mi ta biba einan, pero mi tin un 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 link unda ku mi por a haña mi mes bèk, unda ku mi por haña pas. Anto unda ku prome pa prome bia ora mi a kuminsá kore stage na polis, mi ta kòrda na Nieuwezijds Voorburgwal mi mester a kore stage, mi mester a hasi un intake. Anto mi mester a yena un formulario. Den e formulario nan ta hasi bo binti pregunta. Di e binti pregunta nan e sinku so mi no a pasa den. Anto nan a verwijs mi ora pa un psicologo. Antes e tabata prome bia ku mi por a konta un hende kiko di bèrdat mi a pasa den. I wòrdu skuchá. Mi ta kere bai ei konta mas bia pero akinan bo por a wòrdu skuchá. I e bèrdat no tabata mèder. E hende no tabata purba bòltu kambia bèrdat. Whatever mi bisa, ta ta skucha. Nan ta bunita ku bo por a en bèrdat ekspresá bo mes i sinti bo sinti bo liber. Awor, si mi bin un ratu, paso bosan tur esei ta kresiendo ainda, no si e fase di manera nos ta topa otro, paso di un manera bosan ta den fase paso bo ta. A bai Hulanda. Sí, Bo tambe korekto. studia na Hulanda en general. Sí. Anto den e e boso a topa otro na Hulanda? Boso a konosé otro di Hulanda òf? No, bo sa kiko ta pekuliar? Ku uiteindelijk achteraf nos tabata tin mesun i te awe tin mesun kring di amigu, pero nunka mi topa Noriska. Hopi apart. Mi a bai Hulanda mi tambe, mi tabata na kas di mi mayornan. Anto pa loke nos ta papia awey, mi ta bisa e, kon mi por sali fe koki? Kon, kon? Anto un manera e tempo i ta bai studia Hulanda. Dus mi a hasi loke mi ta tin ku hasi, mi bai studia Hulanda, mi ta gaña bosnan, kompara ku Noriska, ai, mi no ta gusta Hulanda at all. Bo no haña bo mes eigenlijk, bo ta tin echt zoiets van E humor, no. e hende, e estilo, e friu, e ta gewoon e no ta mi. Pero el a, el a sirbi si ku mi por a sali for di kas di mi mayornan. Dia bindi di mi wela, anto m'a hura ku nunka mas mi no ta bai bèk. Entonces mi bisa, Dios, si bo permití mi bai, mi no ta bai bèk. Esei a sosodé tambe. Entonces m'a bin Kòrsou bèk, mi no a bai. M'a haña un overbrugging di un luna, un luna i mei, ku mi ta gradesido ku mi por a keda einan ora m'a bin bèk. Si nan nunka mas m'a bai kasi mi mayor. Pasobra ta un promesa ku m'a hasi. Anto m'a biba na na Hulanda i studia. Mi tambe ta tin zoiets di whatever mi por studia, I'm gonna go. Ok, ok, basta. Esei m'a hasi si. Na na m'a hasi dos karera kompletamente diferente. M'a hasi un karera den konstrukshon, anto m'a hasi accounting. Ente dos dos karera kompletamente diferente. Pero ku e eager di bisa it's enough, mi ke mi ke kita, mi ke sali for Hulanda bèk, mi ke bin Kòrsou. Pa diosidensias mi a mi nan a aserká mi na Hulanda. Long story short, mi a haña algun entrevista, mi tabata na Hulanda, nan a paga tur kos trese mi bèk, anto mi por a kuminsá traha na Kòrsou. Pero mi a biba Enschede ku Hengelo, anto einan mi ta tin un vriendenkring pretty big, ku ta vriendenkring ku ta vriendenkring di Noriska tambe. Dus ora nos ta na Kòrsou, aña despues ku nos a uni, ora nos topa, ku mi ke bis'é, esaki ta un amigu di mi, e ta bisa, ken ta bo amigu? Mi, nos ta bai skol, no ta den mi klas. Anto e ta bo amigu, oh, nos ta den bario huntu, dus pa whatever diosidensias ta tin un link semper ku pa nos awe, Ta gewoon manera semper nos ta huntu pasobra su vriendenkring ta mi vriendenkring. Pero nos no tabata konosé otro te bek na Kòrsou. Anto no den sirkunstansia ku ta masha mi ta masha lif ku Noriska. E sirkunstansia ta poko diferente. No, ok, pero mi ta kere promé ku nos nos yega einan mi ta kere ta hopi bon pasobra mi ta mi ta Ora nos ta papia hopi di situashonnan ku eigenlijk ta ta manera sikatrisá nos, la mi pone asina, sikatrisá nos emoshonalmente, pero di otro un banda den ta tin momentunan bon i grei tambe den e totalidat. Ya. Pero mi ta kere e bunita ta, anto mi ke pa nos bai pasa un video rato si por producer, dikon pa einana nos komprondé ku tende. Bida ta pasa pa un momento, un motibu. Tur kos ta pasa paso tin un motibu. Anto kiko nos ta hasi den e situashon ei ta determiná simplemente kiko nos resultadonan mañan ku Dios ke ta bai da. Dikon? Awendia tin masha hóben riba kaya. Tin hendenan ku ta kasá, ami den práktika mi ta sinta ku hopi pareha i bo ta mira e diferensianan di nan nèshi. Shonnan, e nèshinan t'ei pa komplementá i no kompetí. Den e proseso aki, whatever ku bo a haña komo sikatris òf komo un dal òf komo un bad experience, shonnan, no pain, no gain. Anto e pareha ta bin pa trigger e pain ku bo no a heal di dje ainda, pa bai saka bo netamente i sana bo i yuda bo sana, si ta bon, yuda bo sana den e proseso ei. Esei mi ke yama e señora aki masha danki en general, e ta sa presis Ta kiko mutuo, e tin mutuo, ku mutuo. e ta tin ku trigger i mishi Mutuo, kuné mutuo. kua snaar e ta toka, so e ta bon Tokadó. tokadó di radio, ya. Pero den esei eseinan den momentonan e kosnan nos ta hari awe pero den momentonan ke kos ta pasa di bèrdat en ta No algu ta ameno. fans, Pero mi korekto. ke hala para ke un rato na un video dikon pa nos por komprondé kon nos tin ku kuminsá mira situashonnan i si bo chèk Kòrsou ora ke nos ta den e situashonnan ora pa ora la mi yama e un tiki mas delikado, prekario, malu, whatever ku bo ke bo yam'é. Pero e situashon aki ta bin pa prepará nos pa un kos. Pero e ta keda den ami ku bo su man kiko nos ta bai hasi ku e situashonnan aki. Pues chèk kiko nos ta skohe pa bai hasi. I mi ke laga bo chèk e video aki pa wak ku e ta duna bo e boost, e motivashon, e vishon nesesario kon transformá opstákulonan den oportunidat. Se pareha aki tambe lo bai splika bo kon tur e opstákulonan aki gaanderweg a bai bira nan oportunidat den nan bida. Check e video aki. Your life is a testament to the idea that nothing is impossible. That if somebody says no, you say it's just the beginning. Success is not a straight line. It's crooked, it's down in a valley, it's back up over a mountain. I bet you that you have failed more times than anyone in this room. Absolutely. You know, don't wait for the stars to align. Reach up and rearrange them the way you want. Create your own constellation. I am a human being. There's no difference between my humanness and your humanness. The only thing is, if you're trying to get there, you cannot stop believing in any way. No matter what anybody says, no matter what anybody tells you, you have to know it beyond knowing it. Are you the best footballer in the world right now? I think so, yes. In my mind, I'm always the best. I don't care what the people thinking, what they say. In my mind, not just this year, but always, I'm always the best. I'm always going to say that. Don't allow anyone, friend, family, acquaintance, teachers, whoever it is, don't allow anyone to tell you that what you are dreaming for yourself and your family is not possible. It is possible. Please feel me. Please hear this from my heart. Anything you want is possible. All you can do is plant your seed in the ground, water it, and believe. That is what allowed me to be in this position right now. I would not stop believing. I would say believe in your direction and and do it. Spend less time talking about it and more time trying to like perfect it and put it out there. Position yourself to succeed. So for example, if you're doing something else and you and you want to do this thing you love, you do it after hours. You work 9 to 6, you get home, you kiss the dog, and you go to town. Right? I mean, you start building your equity and your brand and whatever you're trying to accomplish. If you don't do it, nothing's possible. If you try to do it, at least you have the hope. Most people don't even try, sadly. Um, uh, most people um, try and then stop or give up. Um, very few people try and try and try or do and do and do and do and never give up. And those are the people that, that ultimately succeed and win. Third failure in a row. Did you think, I need to pack this in? Never. Why not? I don't ever give up. If you want this, if you want bling bling, if you want to buy the Jets, work. That's how you get it. I, I always believe that the, the bridge between reality and a dream is work. No idea works unless you have the courage to do the work. Ideation without execution is delusion. Because you can have the most brilliant idea in the world, but you got to bet on yourself. You can't think that, like, that one idea and the way that you think is supposed to happen is the only way that it can happen. I challenge all of us to say, stop finding reasons to find and make excuses that, you know, we affectionately at Under Armour call loser talk. And um, I don't know, you, you, you've got to just will it and, and focus on, on making it happen. Focus on one thing, one area. Put all of your energy into watering one area. If you spread the water across many, many seeds, you don't have as much water for one seed. So focus on one thing. What I learned from Steve Jobs is if you believe enough, then you because other people will believe in it. Other people will create products. So you need to foster the belief in what you are dreaming so that it becomes a reality. If you can see it here and you have the courage enough to speak it, it will happen. You are a magnet. Whatever you are, that's what you draw to you. If you're negative, you're going to draw negativity. Dus akinan bo por a para keto un rato na kaminda ku e video ta ilustrá duidelijk ku shonnan whatever ku bo tin komo ideal para keto no ta un opshon. Úniko kos ku ta hasi diferensia entre bo idea, bo metanan i bo realidat ku e ta bai bira mañan ku Dios ke, ta pa medio di akshon. Bo por tin kuantu fe ku bo ke, pero si bo no buta e obra su tras, manifestashon lo no bai bin. Pero si abo ke mira manifestashon den whatever ku bo ta kere den i ku bo ta haña ku bo meresé di eksperensiá den e bida aki, di hasi di bo bida e lokual ke mester ta, pasobra un hende ta e hoofrol den e pelikula ku yama Bo Bida ei, ta abo. Anto stòp, nos tin ku stòp di hasi otro hende e hoofrol. Keda e hoofrol abo. Tin bo vision, tin bo ideal, tin bo soño, tin bo fiesta. Anto laga ora bo ta den e proceso di pareha aki, bo laga e otro bira esun cu ta bin añadi na bo fiesta. Pero kedando e hoofrol, pasobra con cu bay bin, abo tin un cumplimento riba e mundo aki. Pues sa ki bo proposito ta, anto lo bo bay no scoge un pareha djis pa scoge, pero lo bo scoge un hende den bo bida cu ta support e soño, e pasion, e ideal cu abo tin aki. Anto e riba ta bay mira cu dos, uno cu uno no ta bira dos mas, uno cu uno ta bay bira djesun. Esey ta bay bira e compound effect cu nos ke logra den nos bida. Anto si nos ke eshonan, di berdad nos por. Pero awor automaticamente nan no a scoge pa laga tur e situacionnan aki victimalisa nan, sino netamente Nan a skohe pa usa esakinan komo stepping stones pa nan por bai logra soñonan i idealnan ku nan tin den nan bida. Dus nos tin dos hende aki huntu ku nos awe ku no a skohe pa laga e kosnan aki tene nan abou, sino netamente ta ta e boost. Ora bo a bai pa mi bin un rato na Virgil bek, bo ta ta na Hulanda, ta tin sierto trayektorianan ku a pasa einan. Kon esakinan ta ta? Kon a bai ku esaki? Sí, bon, bèrdat mi tabata na Hulanda, mi tambe a sinti manera Norisa ta bisa un sentido di liber. Awor mi por biba, awor mi por ta mi mes. Anto eigenlijk mi a kuminsá mi a kuminsá studia, e bida di studiante tabata dushi, anto einan pa medio eigenlijk di un apuesta di un primu di mi, mi a konosé un persona ku mi tabata kasá kuné, ku despues mi a kasa kuné. Dus mi primu a hasi un apuesta ku ku su pareha ku e tabata tin na e momento ei, Ku nan tabata tin un persona ku nan konosé, ku e persona ei ta masha duru, e persona ei ta ta hopi suso, etcetera. Anto mi primo hasi un puesta kuné ku mi ta trese mi primo, anto mi primo ta asina great, asina sosial ku e hende ta bai kai p'e. Mi no tabata sa, despues el a bisa mi. Dus el a hasié, el a hasi e apuesta, el a gana e apuesta. Dus asina manera un luna el a bisa mi, mi a gana un apuesta serka mi mi pareha. Mi a bisa ki apuesta? Anto el a splika mi kiko apuesta ta ta. Anto e persona ei, uiteindelijk mi a kasa ku e persona ei. E ta salí for di un dia lanta serka mi wela, lanta den den mi bario huntu ku mi bisiñanan etcetera. Mi a haña un sentido manera Sulivian a menshoné di rechaso ku bo ta sinti bo manera bo tin ku salba un hende òf òf bo tin bo tin ku skapa otro pa nan no ta rechasá. Anto e persona ei ta bini di un famia asina ei. Anto mi a sinti manera mi ta bai ta su héroe. Salí for di kiko mi a haña religiosamente etcetera etcetera etcetera. Mi a persu'e relashon ei. Anto nos a bin Kòrsou, anto mi a kasa. Ku e persona ei. Ora mi bin Kòrsou, moderno, bo bai biba huntu, mi bisiña, su mama, ku ta hopi rígido a bisa mi, Esaki no ta sosodé den kas di mama. Akinan bo ta bai misa, bo ta kasa. Aki no ta biba separá huntu. Bo ta hasi kosnan nèchi. Exactly. Loke ku mi a skohe pa hasi. Dus despues di un aña ku mi a bin Kòrsou, mi a skohe, mi a kasa na e momento ei. Pero eigenlijk for the wrong reasons. For the reasons ku mi kier a manera skapa e persona ei, salba e persona ei. Bo ta siña stima e persona pasobra ta un pareha. Ku e persona mi tin un yu. Nos tin un yu muhé masha leuk mes. Awor ke tin diesshete aña inmiddels. Pero despues e relashon ei na momento ku e yu ei eigenlijk a kuminsá el a wòrdu konsebí, e relashon ei eigenlijk a verwater práktikamente. E relashon no tabata un relashon. Fo'i promé e rasonnan no tabata bon, pero djinal ègt verwater mes mes. Anto bo a drenta den un periodo di algun aña ku mi a bisa, M'a hasi un hurashon komo pareha, si mi ta kere den Dios, ku mi gusta òf no, mi tin ku karga kuné. Dus m'a skohe na momento di bisa, Wak, bo sa ku ta héroe bo ke ta, no tin tantu stimashon i amor, pero bo ta kasá, bo tin ku bai biba ku esaki pa rest di bo bida. E ta un krus ku bo tin ku bai karga pasobra bo a tuma e desishon. Dus no tabata fásil, mi bisa, mi ta hasié, pero e relashon no tabata, e relashon no tabata bai. Anto algun aña despues, ku pleitamentu etcetera, ku e yu ei ku a lanta ku tabata chikito na e momento, e seis aña, sinku aña, etcetera, e persona un dia a bisa mi, awor si ta ora, si tin ku separá, nos tin ku separá, ban separá. Anto ami a tuma esei komo un señal di Dios, mi di, wow. Si e hende ta eens ku mi, mi tambe ta eens, e ora ei si nos por kuminsá e proseso. Pero e ora ei si mi por puntra, bo ta ta mira similaridatnan den bo relashon anterior ei ku tabata ta reflehá algu por ta di kas di bo wela òf kas di netamente mamai òf netamente mami? Sí, mi ta, mi ta, mi e. Unda bo ta ta? E persona ei mesun kos ku mi tata eigenlijk di desendensia boneriano. Dus tin hopi kultura ku ta similar. Hopi paresido na mi tantanan etcetera. Anto ami a drenta den un bachi eigenlijk di mi wela. Si mi ta sinsero, ami a drenta e bachi pa ami si mi pone e dede seka mi mes di mi wela. Dus rigide, rules, struktura, asina ke tin ku bai, mi ta kere den esaki, nos tin ku bai pa esaki, mi ta un hende ku ta kere den mates, mi ta kere, mi ta, mi ta convinced ku Dios a pone dos hende huntu pa nan bira un. Esei e ta un convincing ku danki Dios mi a haña mi di dos mitar, ku nos, ku nos a bira un. Dus mi ta convenci esei, dus mi tabata kasi impone esei tambe, anto no tabata bon. Pero ora si mi por puntra asina aki, pasobra nos tin tendencia como hende di scoge pa e pad di menos resistencia. Ya? Ora bo mira e personahe di e persona ei, eigenlijk e locualnan cu bo ta kier a trece den e relacion como rules, structura, disciplina, esaki mas haña, nan tabata bay facil na na seki persona aki? Na mi opinion, na loke cu mi tabata sinti, pasobra ta esey mi ta conoce si. Pero años despues mi a ripara cu no. Años despues mi a ripara cu loke cu mi tabata haci ta eigenlijk drag e persona ey pa e ta un ser cu e no ta. Dus eigenlijk ami eigenlijk inconsientemente tabata purba cambia. Pero ta p'esei mi ta bisa, einanan abo ta ta scoge p'e pad di menos resistencia. Dicon nos tur hende ta busca e pad di menos resistencia. Dus as long cu Ta meskos ku Noriska a splika den su situashon, Eigenlijk si mi tin ku aktua A, B, C, D, pasobra esei ta wòrdu ferwagt pa kombibensia i la mi a sinti ménos weerstand, mi ta skohe p'e pad. Anto abo den e kuadro aki na momento ku bo tambe ta buska, bo tin tendensia di buska un hende ku parse bo, ku ta parse Mas fácil e bai mei ku mi. Eigenlijk mas mihó, mas dushi. Pasobra mi mi Anto el a dun'é den kuminsamentu e impreshon ku e ta bai fácil kuné. Pasobra outomátikamente na komienso di tur relashon shona nos tin tendensia di manda nos representante. Anto e representante ei ta e diseño di mas mihó, esun di mas ideal ku ta eksistí. Anto den momento bo ta skohe hende, bo ta yega Kòrsou. Kuantu tempu bo ta tin ku bo a konosé promé ku kasa, si mi ta imagina? Mi a konosé e hende ei dos aña promé ku mi bin bèk Kòrsou, en tres aña en total promé ku nos kasa. Dos na Hulanda, anto un na Kòrsou. Oke. Pero na Hulanda tambe, si esnan ku a biba na Hulanda hopi bia nos tin un aktitut na Hulanda, nos ta yega Kòrsou, nos tin tendensia di switch. Akinan nos tin nos famianan, nos tin nos. Dus e lokual ku nos ta kleef na otro ayanana, akinan ora bo bin tur hende tin manera nan kosnan di hacer esnan. Dus bo ta perde otro un tiki en general eh. Dus na momento ku bo a bin kinan e ora ei, despues di tres aña bo a kasa ku e persona, e bibata ta bai hopi smooth di bo banda pasobra awe nos ta bai misa, nos ta bai misa. Djadumingu nos ta bai kome despues misa, nos ta bai kome despues misa. No tin masha manera, no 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 no, ami no ta masha eens ku e kos. Nos ta bai emprende, nos tin ku bai emprende. Yes, yes, yes. Nos tin ku ban mei. Sí. Sí. Anto. Bo sa kiko mi a nota, Dennis, ku e diferensia ku ami a nota entre Hulanda ku Kòrsou, ta ku na Kòrsou tin hopi mas hende Ku ta influensiá. Aha. Ku por bisa, ku ke bisa bo komo bo biba. Sí, sí, sí. Anto bo tin tendensia, pasobra na e momento yòn, sí, bintisinko, bintiseis aña, bo ta bai mei, pasobra ta bo mentornan, ta e ehèmpelnan ku bo a haña. Dus bo ta sinti ku si mi no hasi loke ku nan ta bisa mi. I bon ke duna masha resistencia, no? Exactly. Si, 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 nos ta bali bini mesun kos. Mi ke belong serka nan, dus mi ta bisa, ok, laga mi, even though ku bo sa deep down ku eigenlijk, eigenlijk no ta e kos ku mi mester hasi, pero ok, laga mi pone dilanti, e ta bai, e ta bai ta ok. Pasobra ta e hendenan ku semper mi a lanta rondó di dje. Anto uiteindelijk bo ta bai haña bo mesun realidad presenta, anto den momento ei bo tin ku skohe. Anto uiteindelijk esei a sosode. Dus mi a separá. Pa ami nos a prepará e separashon i nos a papia di dje atrobe di mi banda e kaminda di ménos resistensia keriendo asina, pero uiteindelijk al final mi a realisá ku e persona pa e no tabata no tabata asina, pero ku nos a plania kon nos ta handle nos yu, etcetera, kon entre nos nos ta hasié pa e muchanan ta bon. Pero ora e realidad e presenta, e tabata, e tabata diferente. Diferente. Tabata basta diferente. El a bira un lucha, e yu meimei, con bo ta handle cu e yu, mi ta bay afo cu ne no, aki nan no, tin cu bin cerca mi. Uiteindelijk nos a haya dilanti un huez e, e verdeling di e ouderschap, gewoon similar, tin e oudersovereenkomst, hopi bon, cu nos tur dos tin mesun Derechi riba yu, mi ta hopi hopi happy. Mi stima yu masha hopi mes. Yu muhe ta mi stima yu muhe hopi. Entonces e ta e ta hopi similar na mi. Entonces esei ta un konfrontashon pa mi tambe ku ora e ta konfronta mi ku loke ami tabata hasi antes, mi tin ku wak i bisa ke mi ta bisa mi mes Virgily bo tin ku keda ketu pasobra asina bo tambe ta ta. Ta bo Dios ta mand'é pa bo. Bo ta un spil presentá si. E ta duna mi un spil hopi di mi mes. Pero uiteindelijk e relashon e hopi bon ku e yu. E relashon di Noriska, pasobra mi konosé Noriska tambe ku yu, di nan dos tambe hopi bon. Anto asina i despues mi a separá, anto mi a bin konosé loke ta e berdadero amor di mi bida, ku ta sinta manera. Kon bo rekonosé komo manera bo ta bisa e berdadero amor? Sí, pero promé ke esei, bo ta masha kurioso. Sí! Ok, awor. Ok, pero den nos ta yega na e pidi, pero dikon? Pasobra awor aki nos, abo den bo kuadro, but Toca un persona den bo bida pa casa, te despues dje nan a yega asina leu cu bosnan ta tin un yu, despues dje nan yu a crece, mira e diferencianan, bisa toch cu esaki toch no ta cumbini nos, laga nos tuma e separacion. Enton abo haña manera un green light na momento cu el a bin un tiki di dje tambe. Con abo ta ta den bo bo bida di trayectoria? Pasobra bo tin un yu, Virgil a menciona awor, eh? Ki edad e yu tin? Awor ke tin bintidos aña. Ok. Yu muhe tambe. Great. Mi ta bisa semper ta mi sunshine. Ok, great. Kishana a bini na un momento den mi bida unda ku Práktikamente mi ta ta un pia den e relashon i un pia pafó di e relashon. Mi tabata biaha hopi pa trabou. Mi tabata den e momento ei entrená hende komo life coach. Anto mi tabata na Italia dunando un training ora ku mi a ripará ku e hendenan mi no ta mira nan sino mi ta mira un tiki blurry en dizzy. Anto mi a wòrdu Ta un indikashon. Ku ta ta un fiesta ku mi no a mane proyekta ni organisa mi mes. Pero mi a haña sa dus asina ku mi ta na estado, ku mi tabata tin sinku luna kaba na estado. Dus Kishana ta un desishon di bisa Papa Dios tin su formanan di hasi hasi su trayektoria pasobra semper dòkternan, kòntròlenan ku mi a hasi a bisa ku no ta bai ta able di sali na estado. Dus no solamente mi a sali na estado, pero mi ta tin sinku luna kaba na estado. Enton kishana ta un desishon ku fo'i dia mi a haña sa mi ta tin zoiets di this is a commitment for life. Ja, hopi great. Anto, si. So manera mi ta bisa she's joy in my life. Ok, y Virgil a splica su bida di su pareha, abo como bida cu bo pareha ta ta? Nos tabata, manera mi ta bisa semper, nos tin un bida af en aan, pero ta un persona cu tabata un docente di mi na scol, anto nos a bay biba hunto, anto na e momento ey cu mi a haya sa cu mi tabata na estado ya nos tabata, nos no tabata bon y e persona tabata tin un otro relacion. Ku a pone ku e desishon a wòrdu ta tumá basta simpel di sali eigenlijk for di otro. Pero ora si mi si mi puntra paso dor di ora Virgily konta awor e ta duna duidelijk un ilustrashon kiko bijvoorbeeld ta ta situashonnan den su bida di niñez kon esakinan ta reflehá un tiki den den e e relashon. Awor si bo mira Kon bo situashon ta ta na niñes? Kiko ta ta similaridatnan ku bo por a mira den e relashon, bida di relashonnan di pareha? Mi ta kere abuso tambe, den sentido di mi mes ta buska pa mi tin, pa mi mate ku hende ku eigenlijk no ta mene, anto bo ta bisa semper e relashon ta end up den sea ami ta cheat of e ta cheat, pero nos tur dos ta buska modo di kon nos ta sali for e situashon. Anto hopi hopi situacionnan tambe cu eigenlijk ta busca atencion keriendo cu esey ta amor, busca eigenlijk un sorto di, wanneer bo a menciona awor ey, na lugar di busca echt satisfaccion of echt un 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 Joy, un cos joy profundo. di berdad, bo ta busca satisfaccion. Anto ey cu diferente relacionnan eigenlijk parotin cu no ta no ta relacionnan funda riba e e trust riba amor, riba loyalidad, riba loke nan ta e e berdadero fundeshi pa un Pero bida. e ora ei si bo mira, dikon pasobra mi ta haña great ku bo ta menshoné, si bo mira e ora ei lokualnan ku bo por a biba, honestidat no por tabata t'ei, bo no por tabata honesto, òf te na ora bo ta ta honesto mes, ya e ta ta wòrdu apresiá, lami bo ta hasi aki. E ora ei un kos ku bo ta siña ta di buska kosnan ku ta feels home den e momento ei tambe. Pero bo ta mira ku den e bida di relashon ei ta tin hopi similaridat di kosnan manera bo a menshoná no ta honesto ku otro dje otro un banda òf abo ta terminá hasiendo un kos ku no ta bon òf dje otro un banda e otro un pareha ta hasi esaki. Anto e ora ei Apesar di ku bo ta sa ku tende mi ta atraé den mi bida, so tussentijd mi ta imaginá mi ku bo tambe ta krese, bo ta haña konosementu, bo ta bai ripará ku tende eigenlijk e kosnan aki ta manera historia ta ripití. Korekto. Unda bo ta bisa ku mi ta konsiente, dus mi tin un yu awe, mi ta konsiente dje situashon aki, Anto eigenlijk mi ke kibra kadena. Bo sa, e e ta interesante ku bo ta hasi e pregunta ei, paso ta yega un kaminda ku bo ta realisá di bo mes ku bo ta gañando bo mes. Bo ta realisá ku bo ta drenta den un relashon ku un hende, pero eigenlijk bo bo ta drenta mitar hende den e relashon. Paso semper e originalidat di ken bo ta daadwerkelijk bo no ta nunka sak'el, bo no ta kompartiel. Anda, pero bo ta verwacht ke otro si ta kompartí su tur kos ku bo. Sí, sí ta full abrí. Ese otro ta full abrí, otro ta ta full anto, pero abo no ta dunando nada. Anto si bo no ta duna nada, nada no ta nada. E ora ei paso e promé parti di pa un kos duna resultado ta pa abo duna bo tur. Dus e realisashon mas grandi tabata mi ta pa mi mes a yega un kaminda ku mi tabata Na trabou un bia anto mi tabata mas cuminsa sinti mi malo. Anto mi tabata sa n'e momento ey ora nan hiba mi poli cu a haci algun onderzoek cu mi ta tin un tumor na mi pecho. Anto e tumor a blijk e ta canceroso anto mi mester a tuma un decision ki mi ta haci cune. Pero n'e temporada ey ya bo ta tin bo yu caba si? Ya mi ta tin mi yu caba. Anto ya mi tabata hibando un bida caba cu bo ta bisa Eigenlijk out of love bo ta bo ta cu hende pero out of love bo mes ta fall out bo ta bo mes ta pone bo mes in love anto bo mes ta pone bo mes out of love anto uiteindelijk bo ta realisa cu there was there wasn't love niun niun momento so pasobra e tabata sea atencion of sea por ta sex of sea por ta djis un hende cu bo por a confide un rato den dje pero no tabata tin echt e e manera mi ta bisa e fundeshi pa bo por pa bo por tin y. I un kos ku mi ta bisa marka mi semper, ku mi ta bisa lo mi no lo ke pa mi yu tin, ta ku e insertidumbre interno di si bo ta stima bo mes si òf no. E insertidumbre interno di si bo ta di balor Bo ta pa bon bo stima bo suficiente. mes òf pa un otro stima bo. Yes. Anto e Am I koi good ta, enough? Am I good enough? Am I of value? Anto e koi ta un, mi ta bisa semper, it is almost, si bo puntra mi kiko ta loke por drive un hende insane, that could drive somebody insane. E e realidad di tin ku haña validation di un otro ku di berdad bo ta good enough of of value enough. Anto. Unda e sentimentu ei, por ta tur ripitishon, pero unda e sentimentu ei ku bo no ta stima bo mes of bo no ta good enough of bo no tin e balor, di unda bo ta kere esei ta bini? Mi ta kere ku e ta bini di abuso seksual fo'i chikitu. Mi ta kere ku ma Mi ta kere ku e puresa di loke un hende muhé ta, fi chikitu mi a wòrdu eigenlijk konfrontá ku e hecho di kiko eigenlijk ta ta seksualidat, pero no salí for di e puresa di amor, sino for di loke bo kurpa por nifiká pa satisfakshon di un otro. Anto esei semper a krea un, si anto mas grandi bo bira, e ta bira un konfrontashon di Si fe chikitu nan usa mi asina, anto yo rei, awor na mi mes usa mi mes pasobra awor mi tin ku venga ku un otro hasié ku mi. Anto yo rei bo ta bo ta eigenlijk vengando algu ku bo ta sinti interno ku bo sa ku no ta bon, pero ku eigenlijk bo ta siente awor ku bo mes. Awor ku niun hende no ta abusando mas di bo, ta bo mes ta hasié ku bo mes. Dus einan nos ta drenta e proseso yo rei di self sabotage. Exacto. Y self y self destruction. Y n'e momento ku mi tabata ku e tumor, mi por a mira tambe Ku e tabata un pro un eigenlijk un proseso di años di dor di no papia ta komiendo mi mes tiki tiki internamente. Anto bo sa bo tin ku bai make choices anto Kishana tabata punto pa puntra mi wei ki ora bai basi e kambio ei. E momento e momento mi a realisa ku si mi no kibra e kadena aki si mi no tuma e desishon pa biba mi ta hasiendo meskos ku mi mama hasi. Anto mi mama skohe pa pone su mes den un posishon di peliger unda ku uiteindelijk el a koste su bida. Anto mi lifestyle tabata un situashon di peliger ku si mi sigui asina ta kosta mi tambe su bida. Dus, so esaki ta ta great si ku bo ta ilustr'é dikon pasobra tin kosnan ku ta parse manera ya e ta kasualidat, no ta kasualidat. Tin kosnan ku bo wes nos ta bai bai buska bek, anto si lokual ta nos a haña netamente di e hendenan ku mas nos ta look up to it, kual ta nos mayornan, nos tin tendensia di bai hasi hopi kos ku ta parse nan netamente pa nos por krea e feeling. Anto konsientemente si un hende puntra bo, ey, bo ta eens ku e kos ei di un hende hòmber ku ta abusá di un hende muhé? Por ehèmpel bo ta bisa no. Pero ora bo bai bai buska Bo ta haña, bo ta atraé e tiponan ku subconsciously, pasobra tin un pida ku nos ta konsiente di un kos, pero tin un pida ku subconscious nos ta buska. Anto subconscious ta aseptá òf rechasá. Anto subconscious semper ta aseptá lokual ta parse un kos ku e konosé kaba. Anto ta p'esei nos tin hopi e tendensia di biba asina tantu segun e kurpa Ta kustumbrá pasobra ta yega un kaminda ku kurpa sa mas mihó ku mente. Anto e kurpa ta buska lokual p'e ta kustumber. Anto konsientemente bo ta bisa, no, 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 mi ke koki, mi ke koki, mi no ke koki, pero netamente bo ta atraé e kos den bo bida. Anto esei ta lokual ku bo a bira konsiente di dje ku tende, ami tin ku bai hasi un switch. Pero tussentijd bo sna konosé otro. Sí. Kon kon. Sí, korekto. Nos a konosé otro. Promé ku promé ku bo bisa esei na mi na mi djis so bo bisa un kos interesante awor ku un hende ta hasi konsientemente un kaminda un desishon di un switch. Sí. Anto bo a bisa tambe ku hende ta buska e situashonnan ku nan ta wòrdu konfrontá ku no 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 esaki sí min ke. Pa regla, sí. Pa regla. Sí. Anto mi ta bisa bo un beki kiko ta situashon ku Miami despues ta den ku mi a bisa E susea esaki sin ta loke ku mi ke. Nos ta bin bek. Mi ta kere wechi kòrda mi. Paso e ora ei, paso esei e ora ei bosnan a topa otro kaba? Si, Si? nos a topa otro. Si, Oké. loke ke, Paso e aha. ora ei bosnan, bosnan den proseso di sera konosí ku otro, paso abo promé ku bo a, so tussen tijd viewers, mi ke chèk ku tin pregunta. Anto pa bo por hasi esakinan paso Sí, pero Sully mes tin pregunta. Pero den e kuadro aki paso nos ta bai sigui otro siman bek kaminda nos lo bai tende e vervolg di kon e matrimonio ta sera, kon bin e kombenio aki ta sera i apesar ke ta den e proseso di seramentu ainda tin kosnan ku ta tuma luga ku ta konsientisando di dje pero tambe ku tin ku sana di dje. Pero dus si bo tin pregunta hasi esakinan libremente pa nos por hasi e preguntanan nan pero keda pendiente pasobra nos lo tin e vervolg kaminda nos ta bai komprende un tiki kon ta drenta den e fasenan di dos diferente neshi ku ta bisa no ta ora pa yega pa bira unu pero e ora kon nos ta bai baha i kita e limitashonnan e lokual ta stroba nos di uni profundamente Pa netamente bisa tende, ok, awor aki sí, dor ku mi ta konsiente, kon mi ta bai disipliná mi mes komo persona pa make esaki sí happen, mirando ku e opuesto ta laga mi rekonosé mi heridanan ku mi tin, pa mi por sana konsientemente di dje. I no ku esun otro ta bin bin kousá mi mas herida, sino e ta trigger e herida pa nos por sana. Ta kompletamente dos diferente invalshoek. Pero ora bosan ta bai den e proseso di ta topa otro den bida ku trayektorianan di koriendo un kareda ku bosan ta kore eigenlijk separadamente, pero tòg bosan ta konosé otro pero sin ta mira nada di pareha den otro. Pero ta tin hopi kosnan ku ta ta duna indikashonnan. Un tiki straño den totalidad. Bon, esey. El a bisa, "M'a topa e amor di mi bida." Mi pregunta ta, kon bo ta rekonosé e kos Awe nos ta bai aina. No, m'a konosé, m'a konosé Norisa bèrdat den un un proyekto di emprendimiento. Unda e ta emprendé komo empresario apart, ami apart. Anto nos a konosé otro na na Florida, na Orlando. Mi mester bisa bo sinceramente cu ora mi a wak Norisa e tabata den un proceso di sanacion di chemo di e tumor cu e tabata tin of cu ainda nan no a saca. Dus ami a wak e mi di e e ma sinceramente mi a wak e mi di e kico a pasa e mucha aki? Den mi mente ta tin e ta seki muri. A taba trobe e hero. Aha. E hero di brun sali. Sete. Pero mi a wak e e tabata hopi flaco. E tabata hopi flaco. Mi no ta bini di un dje cosnan cu mi wela a siña mi cu ta menos bon ta cu mi ta bini di un trasfondo cu mi ta mi ta haci hopi bofon. Mi tin e capacidad fuerte, danki Dios nos por a teme, di tenta hopi, hopi. Pues ora mi a wak Noriska el a crea un Un sensashon di di hasi wega, di hasi bofon, di krea risa. Loke a sosodé tambe, sin sa kiko ta pasando kuné. E lo konta bo despues, a wak e ta tin su isi this is it. Pero ami ta tin su isi this is it not. Pero nos tabata den un konvenshon internashonal, anto pero si a kapta mi atenshon ku e hende ki no ta bon, e hende ta swak, e hende ta E tabata debil. Anto den e proseso ei, e mester a sali bin pasa su mes angua, etcetera, na e na e Pero el a konvenshon ke ei. kos beba ei. Sí, anto. Wow. Sí. Determiná pa kore su karera. E ta determiná. Anto algun algun dje pian a sali pasobra mi ta wak hende helemaal swak, anto mi a bin wak, ey kon bai kon bai bo ta bon, sali for di, bo sa, e parti humano. Anto asina mi a konosé, anto mi mi no a pone nada mas na dje. Nos a bin Kòrsou despues, nos a sigui emprendé. Den e proseso di emprendimiento ei el a el a mustra ke ta un hende ku ta traha komo hende muhé duru, anto loke ku mi a atmirá. Ami di otro banda tambe, pa mi hasi long story short, despues ku nos a konosé otro tabata zomer, verano, juli nei, na desèmber nos tabatin un aktividat basta grandi na na WTC mi ta kòrda. Anto nos tabata tin un grupo, nos mester set up, bo sa e proseso ora bo tin eksposishon grandi etcetera. Henter e trabou a tuma lugá, nos ta kla, nos a launch, nos a kuminsá. M'a traha basta fuerte, anto mi tabata cana di Nos mai. ta ken, si mi por? Un ekipo di emprende, emprende, Ku, empresarios. ok, ku ta huntu ku Sí, Virgil. ku ta Ok. huntu ku mi, Sí, komprendí ku bo. nos a set up i algun di nan, kada un individual pero komo ekipo. Sí, komprendí bo. Dus nos a drei, nos a mester a lounge, nos a los ban di ocho or, mas o menos mitar di nuebe, kuarto pa nuebe, mi ta paden ku mi mic entrevistando hende, mi ta wak un hende ta kana bin ku un maleta. Pai mi di Di ki un dame manera? Di ki chikite. manera? E t- zonido ka un hende ku spike, spike haltu Sí, sí, punta. ok. Anto tu chiki chiki liki chiki liki chiki liki chiki. Anto ta hale maleta su tras. Mi mester bisa basan kuma stop. Anto na para wak e hende. Mi di e hende ki no por ta bin den kaminda ku nos tur a traha hinter dia. Anto ke men e stage ta di dje. No a comprende. E hende tabata no riska. Dus el a drenta, chikiliki, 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 e ta tin un seccion di beyesa. Anto e a bai bai duna e seccion di beyesa. Dus mi a keda di vries, pero masha hopi kos ta pasa den mi kabes. Bo sa mi den den cartoonsnan, Sí, sí, bo sí. den su isi, e e mi ta smoke e hende aki, mi ta Sí, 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 mi ta, no, pero ta comprende. dama respet'é, pero no respet'é tok sak'é Sí. pafó, entra en asina, tur e kos ta pasa den mi kabes. Comprende. I mientras tanto kos ei ta pasa den mi kabes, el a hasi e sekshon, anto despues el a sali bai mi dilanti, chikiliki, chikiliki, bonochi, Sí. chikiliki, chikiliki, mi ta mira e hende bai bek. Dus el a bira pa mi un desaster. Sí, Pasobra wow. mi a pensa kon mi por ta traha duro hinter dia. Net abo ku a bin fikas di mamá i ku Exactly. asia ku tur hende tin ku Traha traha, duro. tipo, disciplina. Anto e hende ki ta haña ke pa gewoon drenta, Hende steal the libertinahe show, sí. aki yega, Subi hasi stage, su kos. papia, sera su maleta, chiklik, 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 bai bek, ku jiskei. Dus, siguiente dia van dos dia despues nos tabatin un evaluashon di e aktividat, anto mi tabata hopi pest riba dje. Mi a tin si hende ki bini, mi ta come bibo. El a bin. Anto nos tabata na un mesa largu cu diferente empresario. Anto mi ta corda tabata e otro banda di mesa di mi. Anto op een gegeven moment tur hende ta evalua. Anto e hisa dede pa e bisa algo. Anto mi a bisa ik, abo no tin derechi papia. Dus asina ki un tiki fuerte. No ma Ki sigui autoridad ronda. di wela, Ki si. autoridad di Sí, wela. claro, no, Claro, no, no, si. no. Ma sigui ronda, sigui ronda, despues el a pisa beurt trobe, bisa man trobe, el a pidi beurt, di si, pero mi ke bisa algo. Mi tin ku bisa bo Sully, awor bo ta bay sa, mi tin ku mi tin ku bisa bo oh Dennis ku mi no sa di unda el a sali, kon, di unda, ken a, kon el a bin, pero mi a bis'é duro dilanti tur hende, abo keda ketu, mi a bis'é no, mihon bo keda ketu prome mi kasa ku bo. Abo a bis'é? Abo a bis'é. Ora mi mes a bis'é mi di ta kin mi a kabi bisa? Ora, ora, mind you, ku ora ku el a bis'é kos ei, e tabata ainda kasá. Anto su toenmalige kasá tata sintá na mesa. Sí. Sorry. Eu a comi, te mag grita, maar lubida ku mi ta dilanti. Original, wat ta bo mes. Sí, sí, sí. Bo ta auténtiko. Nos ta aprecia ku E tabata un momento, e relashon no tabata bon, pero e relashon tabata existi. Anto Sí, komo sí, sí. empresario ta un beeld ku bo tin ku duna. Dus mi a bisa, el a sali, el a gewoon sali for di mi. Ora mi a Mas realisa e wou kiko. kasa? Ora mi Su cara? realisa kiko mi a bisa, Na momento tur hende a kuminsá hari. Dus tur hende, tur hende na mesa. Menos mi ex anto ku Anto no menos riska. ami. Ok. Pero mi ta tin un perso, manera mi a bisa boso mi ta gusta tenta. Dus paden mi ta tin soisi, yes, el a keda ketu. Ke men den mi mes mi tin soisi, ba bin chikliki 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 chikliki. Awor ami ta chikliki chikliki, you know? Den momento ei, Soportame bo. soportame bo. Pero uiteindelijk m'a sinti mi ta ki m'a bisa. Te awe mi no sa kon di unda el a sali, kon m'a bis'é, kiko ta drei cerca mi, I don't know. Pero el a sali. Anto ta tin un efecto ku despues, lo riska bisa mi nunca no a lubida. Esa algo ku den momento e a shock ku mi mes no ta sa, pasobra mi mes ta den su isi, pero tin hende ku no ta ni eens leuk, en den momento tampoco mi ta leuk, pero m'a gewoon scohe algo pa mi bis'é, anto esei bien ariba. Anto ta un momento di ku a marka. E di dos tabata ta ora el a hasi operashon ku su pecho. Norisa hasi operashon ei, anto e ta den proseso di hasi operashon, anto el a skohe pa bisa nan kita nan, kita su pechonan. So ah, e tin zoiets, mi ta di kuma e ko kita ta. Anto den e proseso ei, un persona ku nos tabata huntu kuné a bèl'e, tabata na hospital, anto e persona bèl'e, anto mi ta tende nan ta papia, anto mi ta bisa e persona, ke el a bisa? No, te bi kita pechonan. Bo kabes no ta mole, mi papia kuné. Anto hende no laga mi papia kuné. Uiteindelijk e telefon a sera, ma kue mi mes telefon, m'a sali fe unda nos tabata ta den komo negoshante na e momento, anto mi mes a yam'é. Anto el a tuma mi mas o menos binti minuut ku no riska na telefon, visualisando, splikando kon un ser humano ta, kon muhé grandi e ta, kon bunito su pechunan ta, esei nunka m'a wak nan, pero mi ta disi si nan ta nechi, mi Sí, probablemente. You know, Nan fe, usa un kono, esei, sí. nan bisa un kono, Pero m'a m'a logra di hink'el den visualisashon kon e ta sali sano, kon e ta mira su mes saliendo for e hospital ei ku tur su partinan na su kurpa ku esepshon di e tumor, anto ku e ta limpi, e ta nètjes, ku e nan ta tres'é na porta, e ta lanta for un rolstoel, anto ora e sali for e hospital ei e ta ku su pechonan, no sin su pechonan. Grasias a Dios el a skucha. Awor na e momento ku e tabata na telefòn, pasobra tin mi ke para un ratu ke te nan, bo tabata papiando ku un hende muhé òf ku un hende hòmber? Ku hende muhé. Ku hende muhé. Ok, dikon pasobra hopi biaha hende muhé tin e tendensianan di sopòrt otro emoshonalmente den sierto situashonnan, anto sin duna e, la mia mes sin ki implementá, implementá fe. Den e hende na e momento ei, pasobra nos ta mas mei, mas den e convivencia. Mas huil mei na lugar di ta un backbone. Dus nos tin tendencia di buig mei in plaats di ta un parti resistente pa e hende fortalece. Pues ta hopi bon pa hende muhernan cu ta consciente den ora hende bin cerca nan cu nan situacion, kico cu e situacion ta, abo mester scoge cu bo ke ta luz den e hende su bida of cu bo ke ta scuridad. Anto den momento cu bo bisa tende mi ta bay praat mei den su scuridad, Eigenlijk bo no ta di support p'e. Unico bezig bo ta haci, bosan tur dos ta bibando den e situacion y e vibracion negativo, hogando otro ta bezig ta sink mas den e situacion. Dus den e momento ey abo cu a bisa tende ata mi oportunidad di ta e heroe aki. Mi ta kere. Si, si, si. So atrobe mi ta worde bisa, mi ta consciente, pero mi tin un rol, un chance akinan di ta e heroe, laga mi bin bin duna e support. Anto e rei, ora bo a papia kuné, el a duna oido tambe. El a duna oido, anto esei tabata un resultado ku manera mi a bisa bo tambe, mi ta gradisí Dios. Uiteindelijk nos a sigui traha huntu, haat en liefde relatie, kèmen komo entre komo empresario. Dus hopi bia mi ta traha ku Norisa, e ta traha bon, pero hopi bia e ta pega fuerte. Pero e ora laat mi por desi ku komo empresario boso ta ta traha huntu ku otro, pero ta tin momentunan pasobra ainda den e mundu di empresarial ei eigenlijk abo ta ta kasá, anto abo ta ta den pareha ku tata di bo yu òf No, ami tabata otro den ami tabata den diferente mi ta tin diferente pareha, anto in between soltera, anto dia mi a wak pa ami, eso e a mira otro kos fi loke ami a mira. Sí, e a mira un hende ke tin ku yuda. Loke ami a mira, no, el a mira un kos ku ta horibel ke el a hasi di dje. Sí, sí, sí. Loke ami a mira ta ta lus. Okay. Ta manera lus a sende den mi skuridat ke mi wou ami ta disi, oh my God. Anto mi a kere ku e ta un hende merikano. Ora el a kuminsá papia papiamentu mi ta disi, wow. Dòbel mas wow. Esaki nunka mi no a mira na Kòrsou. Anto ora su tras el a sera mi kono su tras ta tin su kasá pará anto el a sera mi konosí mi di wow this is forbidden fruit. Des e rèspèt a tei meteen pero mi no mester gaña dia mi a mir'el ta pa mi that was in my darkness light. Ok, hopi great. Pero e ora bo no a comparti nada cu Nancy, simplemente ba mir'é, a haña bo ideanan. Sí, nos ta ta papia, anto e tabata bin sinta cerca mi pafó, ora cu mi ta inyecta, wanneer el a splica mi ta tin cu inyecta cada tanto rato. Pero mi mi focus ta ta clear cu mi ta bay pa bida, anto cu I'm gonna I'm gonna make this happen. Dus e e e tabata tei. A support durante e convention anto despues nos a bin Kòrsou bek anto bo mes sa kiko el a konta bosnan kon e tiki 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 a bai di mi banda mi tabata na Aruba mester a duna un training anto ora mi a kaba ku e corporate training ei mi por a skohe pa bula bin Kòrsou of keda un anochi anan sosega mi kurpa pero mi a skohe pa bin support e ekipo Dus ora ku m'a yega na lugar i bai kas, m'a pasa tiki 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 ku mi maleta. Bo a bin support pero na bo manera. Pa mi bin support na mi manera. Ku a pes everything den su manera bo por a ripara. Anto ora m'a, exacto, anto ora m'a kaba di duna e presentashon. Mi a bai cas pa mi sosega. Dus mi no a niun momento so no ta tin palabracion. No, m'a pensa, pero e palabracion ta ta cu bo no mester yuda, bai, bai sosega pasobra nos ta contento caba cu bo a bini. Pero e para den otro un banda cu e microfoon como MC no a mira tur e conversacion e ta tin si si shoot. To kill. Sí, bon yuda carga nada. Exactamente. Anto awor mi tin ku carga nan hiba bek tambe. Sí, sí, pa colmo. Increíbel. Pero asina despues nos a sigui traha huntu, bon, pero tambe hopi bia fuerte, pasobra dos karakter basta fuerte. Uiteindelijk e relashon ku mi tabata den a a terminá, e relashon a kaba. A mi hasi long story short, mi tabata den un proseso di bai na un otro iglesia, so mi ta sinta ku e pastor etcetera. Anto pa Coincidencia pa coincidencia no pa diosidencia pasobra no ta existi coincidencia e cu un amiga ta bay e mesun iglesia dus ora mi a bay mi si wow a tin hende akinan anto e amiga di dje a invita mi nos cuminsa invita mi djadomingo despues di sirbishi pa bay su cas pa come pan cera nos ta tin un tendencia cu ta drecha sòpi ta invita un par di amigo amiga dus nos ta un par di hende cu ta bay hunto einan na iglesia Anto te nos ta come pan será. Pan será ku sopi. Entonces asina esei a bai un par di un par di siman. Anto Ya, ami soltero, mi ta wak, mi ta bisa, pero esaki ta un dama, e e tin tur loke, ora mi bisa Dios, esaki ta e picture perfect, e tin tur loke, no ta fe den pic, n'e momento ei, e picture perfect. Dus no rista ta all the other stuff, tur loke ku no ta. Anto un dia mi ta kòrda mi tabata na kas di amiga, anto something a laga mi lanta, anto no riska ta e dia ei ta esun ka drenta kushina, bai drecha sòpi, bai drecha pan, bai el a el a take care di everybody. E koi pa mi tabata manera segun mi esei ta den momento. E tabata na blanco, no wak den kushina, she was it, mi di wow, e muhe a ku ta bringa, ku ta lucha, ku ta emprende, ku ta ta tiki kliki kiki kiki kiki, no ta hasi nada. Wak aki den, aha, wak aki den kushina komo un komo un muhe. Muhe, si. Anto ora mi mira e muhe den dje. Dikon mi mi tin un quote, mi no sa ku bo por parse pasa esaki pa mi producer. Paso E lokual ku bo ta ilustrá aki e ta e ta asina bunita, pasobra tin un momento ku bo bista ta fihá. Nan tin kos ta bisa where where focus goes, energy flows. Dus na momento ku bo ta focus riba bo kas, pasobra bo ta mira ku tin e diskrepansianan ku bo ta bisa no, mi tin ku kumpli ku nan tòg. Ta na momento ku bo bai bisa tene bo sa, eigenlijk mi focus no mester no ta kinan mas. Ta tin un proceso manera di rou? Bo bo ta considera e baimento iglesia bek un tiki als een rouwproces? Sí, el a cuminsa hasta prome. Ok. Paso e ta un e tabata un relacion cu tabata pafó, un relacion, pero paden no mas. Sí, dus ta tin un plachi pafó, pero ora drenta paden e ta diferente. As a matter of fact, pa años den relacion y nos tabata biba separa den un cas. Dus ami den un kamber, e den otro kamber, ta un cas di dos nivel, dus e ariba, ami abou. E yu mi ta mas skohe pa mi bai drumi den kamber seki dje òf den kamber banda di dje. Dus nos tabata di un kombibensia separá. Anto e rouwproces ei eigenlijk a tuma lugá kaba. Na e momento di separashon a bin e e closure, e e doló di m'a frakasá, e doló di m'a hasié, mi tabata sa for e prinsipio eigenlijk pero m'a hasié tòg anto awor na e mundo aki mi mester rekonosé ku m'a frakasá. Pero tambe mi tin ku aseptá ku m'a frakasá. Anto let's let's live, lanta bek. Anto esei a ta un proseso di un par di luna, anto bo ta buska Dios, bo ta haña kombibensia den rumannan, den iglesia. Anto nan tabata na iglesia, anto mi a haña el leuk pasobra awor mi tin mi djadumingunan, you know, mi so, depressed. Anto asina nos a kuminsá kombibí, kombibí, kombibí. Tin un luz a sende ora mi a wak den Den kushina. kushina na blanku. Wow, this is an angel. Anto e flecha, e flecha pasa. Ok. Do bo por pasa e quote pa mi producer? Aki nan ta bisa tin bes segundo oportunidadesnan ta redondá of ta traha pa algun kosnan mas mihó. Dikon? Paso den e di dos oportunidat aki bo ta siña e lèsnan dje situashonnan promé i dje kosnan ku abo ta menshoná awor ei komo frakaso, bo ta menshoná ku tende M'a frakasá. I dje otro un banda, si abo tende bon kiko abo ta ta duna komo, la mi yama e señal, tende mi tin ku kibra ku e patronchi aki. Dikon e patronchi aki ta e patronchi di frakaso? Ku lo resultá meskos ku mi Sí, mama. ku si mi mama, si mi no par'é awor aki. Dus, tin bia bo no tin ku kaba yega na e punto final pa bo bisa, tende, eigenlijk e ta finès. Sino bo ta mira ku si bo sigui den e mesun pad ei, eigenlijk e ta bai hiba bo na un final desastroso. Dus di tur dos manera bo esnan a rekonosé ku tende, awor aki mi ke siña e lès for dje promé situashon, anto mi ke bai pa un di dos oportunidat. Pasobra den e bida aki kon ku bai bin, nos tur meresé un di dos oportunidat. Anto abo ku por ta wak, ku por ta ta bisa tende, ami ke divorsiá, ami no ke promové divorsio. No, definitivamente no. Si no tin kosnan fundá, anto ku bo ta bisa di bèrdat esaki ta motibunan pa mi divorsiá, na mi bo ta asin ki bringa, para pa bo kos, pasobra bo a tuma e desishon, si bo por make it happen, make it happen. Pero na momento ku bo esnan a yega kaba òf bo a realisá ku tende di bèrdat pa e mal motibunan mi a skohe di drenta den e mundu aki, Mi no tabata sa ni kiko mi ta buska, te pa mi sa ku mi por rekonosé. Eigenlijk tin bia nos ta kuminsá, ami ta bisa tur kos tin ta bin for di amor òf tur kos ta bin for di falta di amor. Si na momento ku whatever ku bo start bini for di falta di amor, esei ta e simia ku bo a planta. Anto bo por hasi, bo por basha masha hopi, laat mi put'e asin aki, vitamina riba e mata di manzaliña, bo por basha bon awa destilá riba e palu di manzaliña, pero e simia ta di manzaliña. Dus no ta bai pa kon bon bo kuid'é, kuantu bo snui'é, kiko bo hasi kuné, e simia ta duna mal fruta. Dus shonnan, laga nos kuminsá konsientisá nos mes, konsientisá nos yunan. Abo ku ta den un relashon, e lokual ku bo ta buska ei ta bin for di amor? Anto buska pa sa e profundidat di amor i no simplemente mi stim'ende. Pasobra stimashon hopi bia no ta lokual ku nos ròl mester ta als hende hòmber, als hende muhé. Hende muhé ta respetá hende hòmber i hende hòmber ta stima e e ser femenina. Pues den e kuadro aki buska e nifikashon di kiko bo ròl ta komo hende muhé òf kiko bo ròl ta komo hende hòmber promé ku bo tuma e desishon asina profundo i signifikante aki di drenta e bida matrimonial. Pues den e kuadro aki mi ta kere ku nos ta den e e la mi a sigui etapa kaminda nos ta duna bo algun informashon kiko ta e fundeshi ku nos por a ku ta forma kada un dje personanan aki, Noriska di su banda i Virgily dje otro banda, i bo ta mira kon esaki por a kousa sierto trayektorianan difikultoso pa nan mes, desishonnan tumá ku tin biaha mester a bòltu nan, patronchinan ku mester kibra, hábitonan ku mester kambia, pero awor nan a skohe di yega asina leu i esaki nos ta bai drenta mas profundo den dje otro siman ku Dios ke. Keda di chun pa bo por sa tende, paso no ta paso bas haña sa ku bo tin e kos ta hasi robes. Ni ku bo a Esei skohe ke ku bo ke un mendi kambio. i ku bo a skohe ku bo ke un kambio, danki pa agrega mi kasá, ku bo ta bisa tende, m'a rekonosé ku e kos no ta bon, anto mi tin ku kambi'é, tur dos bo sa. Bo sa Esei ku bo ke sa. mendi ku el a kambia. Pues ta un Korekto. proseso ku konsientemente bo tin ku bai drenta den. I mi ke pa nos bai tende di nan kiko ta nan eksperensia, pero esaki lo tuma lugá otro siman. Mi kier a wak te ku awor aki kiko ta e preguntanan ku ta tin, Sí, anto mi ku ta nos tin un por. par di pregunta. Nos ta riba eigenlijk YouTube p'e aki, tòg? Sí, Sí? pasobra Facebook ta tin su diskrepansianan tin ke ber i nos tin kompashon ku esei. Nos no ta keda duna bo informashon, keda sin duna bo informashon ku ta di importansia aki pa bo, pasobra ta un katedra di informashon nos ta haña be. Ami a siña personalmente masha hopi mes, entiende? Nan di dos oportunidad, anto no ta solamente den e matrimonio, ta den tur situacionnan, facetanan di nan bida ta bin di dos oportunidad. Dus abo tambe cu ta pasando den e temporada di onweer ey, guess what? Solo ta bay sali. Warda un tiki, solo ta bay sali. No pasa door di dje so. Pasobra nan ta bisa don't go through, grow through. Crece door dje proceso. Enton esaki ta importante pa nos siña. Ta tin pregunta? Un pregunta pa Noriska, ku ken bo tabata papia bo dolornan? Hopi, hopi, e pregunta ei mi gusta masha hopi mes. Mi tabata papia ku mi dagboek. Mi ta, mi ta skibi masha hopi mes. When it really matters, mi ta skibi. Dus, Un persona mi no ta tin ku mi por a confide den dje, pero wel si mi tabata skibi masha hopi mes. Dus mi tin journals Entonces y e a yuda bo journals y tambe ta la journals. libera Sí, cierto sí. situacionnan, laga bo comprende I nan mas laga mi mihó. por plaats pa mi mes kiko mi ta sinti, ke mi por ta, mi por kre, mi por a antes krea un kapa pa otro, pero mi mes sa internamente si Kiko mi ta sinti, dikon mi ta sinti asina, kiko a hasi mi doló, dikon el a hasi mi doló. Entonces e bin dor e skibimentu. Exacto. Anto mi ta mi ta kere si mi por duna un conseho tambe, e ta hopi importante si bo no por haña un hende Bo rondó por di wak bo kinan duna nos ku bo viewers nan por conseho. papia kuné, papia ku bo mes. Pasobra e úniko persona ku n'e momento bo habri bo mes kuné, si ta bo mes, e ta duna bo un chèns i un espasio Pa bo komprondé di bo mes dikon bo ta sinti asina i kiko ta desishonnan ku bo a tuma ku a hiba bo einan, hopi bia nos mes ta atraé situashonnan, nos mes ta eskohé kosnan ku ta hiba nos un sierto situashon, anto dor ku nos no tin komprenshon kon bin nos a pone nos mes den situashon, nos ta keda sufrié. Anto manera Odenas a bisa awor i Sully tambe a bisa, bida ta un eskoho, anto no ta No ta keda krea doló ta e kos, sino konsientisá bo mes kiko ta loke ta pone bo kousa bo mes doló, anto empoderá bo mes, ta a man enough pa bisa, awor ami ta take care di mi mes, mi ta stòp di hasi mi mes doló. Stòp di pone mi mes den situashon kaminda mi ta hasi mi mes doló. Anto bo tine den bo man ke men skibi pa bo mes, anto yori bo ta haña fortalesa den bo mes. Tremendo, tremendo, danki. Ta duel bo ku bo no tabata tin kontakto ku bo mama? Si. Si, ta duel bo. Ami ke agregá, kon e ta duel bo te ainda kon bo ta bai om kuné? Pasobra tin hende ta sinta ku dolónan ku nan ta bisa, Eigenlijk e ta un doló ku bo tin ku manera, tin e palabra ta bisa siña biba kuné. Tin dolónan ku bèrdat bo tin ku siña biba kuné, anto si ta asina mes, kon bo ta dil kuné? Sí, el a hasi mi hopi doló di no ta tine, pero mi por bisa sí ku mi tin un closure riba e e kita e tema di mi mama. Anto e ta duna mi fortalesa den ta mama tambe awor aki. Dus mi ta hopi konsiente, mi motherhood ta hopi konsiente. Anto ainda mi no ta bisa semper nunka bo no ta perfekto, pero mi tin ku ta hopi konsiente pa mi no take over care awor di mi yu. Pa mi no ke ta presente den tur kos manera salu pasobra mi a sinti ku mi mama no ta tin. Anto esei ta un kresementu pa mi. Pero e ta e ta un e ta un choice konsiente i mi ta bib'el tambe heel bewust. Ok, great. Virgily, bo a haña rabia riba bo mayornan dor ku bo ta wòrdu ku bo Dor ku bo ta wòrdu privilegiá òf juist ku bo no ta wòrdu privilegiá? Osea ta un bon pregunta. Den kaso di mi mayornan e ta un poko dividí. Mi tin, mi tabata tin un relashon hopi close ku mi tata, pasobra mi tata ta un hòmber hopi trankil, hopi ketu, mi mama un tiki mas salí. Entonces mi ta tin un relashon hopi bon ku mi tata, ku mi mama un tiki ménos. Si mi ta sinsero ku mi mama, mi a sinti mas rechaso. Mi ta, mi mama na momento ku mi a bai kas di mi mamanan tabata un persona ku a skohe na e momento ku e ta bai biba su bida. Entonces tabata un hende ku tabata sali anto ami ta bisa unda mi mama ta? Ki ora mi mama ta ei? Mi ke un kariño. Even though bo tin diesdos, diestres aña, bo ke brasa, bo ke amor. Anto mi por magina mi ku e na e momento ei den su relashon ku mi tata a bisa mi ta bai biba un otro estilo di bida, mi ta bay diverti of loke ke el a scohe p'e haci. Anto mi a sinti e falta ey. El a crea un sentimiento di menos amor pa mi mama, mas amor pa mi, pa mi tata. Dus atrobe herue. Pasobra mi tata ta esun mas trankil, mi ta sinti cu mi tin cu yud'é, mi mes ta como yu homber, e ta confia mi hopi cos, dus el a crea un, un, dus tabata dividi. Mi a sinti mas rechaso cerca mi mama cu mi bisa cerca mi tata. Awor si mi puntra asin ki bo ta haña ku bo karakter parse mas di bo mama òf di bo tata? Mi karakter parse mas di mi mama. Pasobra mi tata ta un hende. Bo mama tin su wel pa hasi su kos, abo tin bo wel i bo ta hasi bo kos. Si, mi ta un mi ta un hende hopi salí. No ke ta igual, pero mi ta un hende hopi salí. Mi ta un hende ku ta bai pa algu, mi ta un hende ku mi ta mi ta ègt bai p'e. Anto tòg mi tata ta un hende mas reservá, un hende tabata, perdon, ku mi tata pasa pa mihó bida un siman i mei pasá, pero tabata un hende mas reservá, si es ku Dios ke. E ta e ta un hende mas reservá, mas trankil, anto mi mama ta un hende mas salí. Den e aspekto ei mi tin hopi mas, mi ta hopi mas serka di mi mama ku mi ta di mi tata. Ok. E siguiente pregunta ku ta la voorlaatste pregunta, kon bo a kibra ku e kadena di outodestrukshon? Sa esei ta konta pa Noriska. Ok. Si mi por Pero duna. si mi por agregá paso e proseso di outodestrukshon, mi ke mi ke mi ke tene antik spanning tòg pa bo. Ah, ok. Paso dikon? Pasobra e ta un un kos ku no ta asina ku e ta un pulchi ku bo ta tuma anto di ripiente el a vanish, el a bai. E ta un proseso. Anto si bo por a vòlg henter e proseso kaba, Noriska ta duna duidelijk di konosé ku mi ta konsiente di dje. Mi sa ku mi tin ku kambi'é. Pero ainda e den e segundo parti bo ta bai haña e e e detayesnan dikon e ta yega na e punto ei paso as long ku bo no sana di dje e ta keda ripití. Anto lokual ku ta bira bunita ta ku E di dos chèns ta bin pa bo sana. Anto tin bia nos ta kambia e karanan, bo. Dus den e kuadro aki bo ta sali si ta Johnny ta tei, un ehèmpel, abo ta un dama, Johnny ta ta den bo bida, bo ta kita Johnny bo ta buta Fabio. Fabio ta bin ku e mesun ingredientenan ku eigenlijk Johnny ta tin, ku ta reflehá e herida ku abo tin ku sana di dje. Anto ki bo ta bisa? Uh-uh, bo ta mira aki, semper mi ta atraé abusadornan aki. Anto bo ta duna nan tur tipo título robes. Ami ke bisa bo, ora bo haña Fabio. Bo haña Johnny. Di ripiente Javier tambe presentá ku karakterístikanan similar. Pero bo tin ku kuminsá stoi wak pafó, bo tin ku bai wak internamente serka bo mes. Pasobra ta einanan ta e kambio tin ku bai kuminsá. Dus e proseso di e kambio a kuminsá, pero nos ta bai duna bo e detayes e otro siman ku Dios ke. Sí. Ta tin un opmerking ku ta bisa tremendo programa, Real Talk, di ami su mes mi ta puntra Noriska, den tur loke bo pasa, kiko tabata loke bo tabata bisa bo mes? So nos tin tin bia sierto programashonnan, sierto palabranan ta bisa nos mes diferente bia, un historia ta konta nos mes pa bo tòg keep it up anto logra bo metanan den bida, loke ta fase dos, pero bo a sigui, bo a kaba bo skol, bo a sigui studia, bo a te loke bo a konta awor aki, bo a sigui ku bo bida. Kiko bo ta ta bisa bo mes konstantemente? Dos kos. Kinan E dos ta? promé kos ta un dia e bèrdat ta sali na kla. Anto e di dos ta what doesn't kill you makes you stronger. Ok. Tremendo. Semper, semper. Fe Tremendo. chikitu, si bo por pasa un dia mas, pasa dor di dje mañan bo ta mi. Un dia mas, pasa dor di dje mañan bo ta mi. Ok. Un dia mas, pasa dor di dje mañan bo ta mi. Asta durante di abuse mi ta pensa, un ratu mas, pasa dor di dje un beki bo ta mi. Ok. Speransa. Speransa. Anto Tremendo. semper ora fe chikitu nan bisa mi e no ta berdad, mi bisa un dia e berdad ta prevalece, un dia e berdad ta prevalece. Sigur, sigur. Anto. Pero mi ta kere ta bon pa por ta paso e elastic ta keda rek, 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 rek. Ta tin momentonan ku bo por ta haña tendensia ku e elastic ta kibra? Si. O bo ta. Si. Anto kon lo bo desifra e pida ku e elastic ta haña gana kibra ei? Kiko kiko ta bo tendensia ei Bo nan? sa otro siman manera bo bisa nos ta bai hopi mas den dje, Masa. pero e elastike, na e momento ku e elastike ta kasi kibra ta momentonan ku mi ta skohe pa outodestrukshon. Ok. Anto mi ta mi e esei ta duna mi tabata antes duna mi sintimentu ku ami ta alive. Ok. Ok. Anto dor di insidentenan manera eksperiensia di di ègt abuso seksual na grandi, M'a realisa mi mes ku mi no tin mester eigenlijk di keda sinti e koki pa mi Sinti e sinti aliveness. alive. Paso Ah. si mi sigui asina aki un dia ta dead. Sí. Correcto. Anto dor di ta ku hendenan robes, bo ta haña eksperiencianan robes, anto bo mes ta yama wo abuso sexual na grandi. E ta dimas. Anto Ja. bo sa ta yega un kaminda ku Bo bo sa ta ta stop. bo mester un wake up call ku ui awor si e situashon ta elastic ta e kibra si bo sigui. Ok. Pero Good. otro siman nos ta bai Yes, tiki den tremendo. detaye asina. Yes. Mi kier a pidi bosnan si bosnan de laster palabranan. Si bosnan ke bisa ora bo resumi un tiki kiko ba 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 trese dilanti wea Virgily anto pa no riska tambe. Si bo tin ku duna un konseho ku hende ku a tende te den e etapa aki awor aki, kiko lo bo ke duna nan breve komo splikashon tene kuenta ku esaki pa ku nan propio bida òf situashon? Kiko ta e e palabra ku lo bo ke duna viewers tambe Viewers. Bon, loke lo mas ku mi por bisa bo ta, do sigur si bo ta hoben, Bo no por imaginá bo ku por ta bo ta pasando den situashonnan ferfelu, pero ku nan ta formando bo. Loke ta fe i akshon ta dos kos kardinal den bida. Sigui. Manera no riska bisa wei, kada dia ta forma bo mas. Anto di dos kos lo mi ke duna bo ta e testimonio di otro. E bida di esnan ku a pasa den e añanan ku bo a pasa kaba por hasi un diferensia hopi grandi pa bo. No keda sin aserká mentornan, hendenan, programanan manera esaki ku bo por siña for di hendenan ku a pasa den e añanan ku bo ta bai pasa awor. I si bo ta si bo tin mas edat anto bo ta pasando den situashon e ta mesun kos, ta simplemente el a wòrdu di schuif. Dus bo ta pasando den situashonnan ku mañan bo ta sali mihó. E kos di mas grandi ku lo mi ke bisa bo ta, no laga lòs. Nunka, nunka, nunka no laga lòs. Aunke lo bo no kiere, destino, Dios, tin un propósito pa bo. Un dia bo ta haña sa, anto un dia e alegria, e satisfakshon, alegria tur huntu bo ta bai bib'é. Kere, kere, kere. Amen. Ami lo ke bisa bo, bo ta bezig ta wak awor aki, dikon? Pasobra bo ta skohé pa tende lokual ku nos ta papiando. Anto mi ta kere ku por ta den bo bida òf den un bida di un hende serkano di bo, por ta tin un situashon ta pasando ku bo ta bisa, Mi no ta komprondé dikon mi ta den, dikon ami mester ta den e koki, dikon e ta duru asina aki, ami no por deal kuné mas, mi no ta mir'el mas. Mi ke pa bo sa ku tin ora bo ta expect bo milager di bin den un bachi. Pero e ta bini den e forma ku ménos bo ta e komprondé i kere. Tene bo kurason habrí, skohe semper pa krese, pa bai dilanti i ta mañan e mihó ser humano, mihó di awe. Keda semper buska adelanto den bida i awe bo ta sintá ta wak paso nos ta kere den adelanto. Anto mi ke gradisí bo ku bo tabata tei akinan, ku bo a keda ku nos pasobra mi sa ku e loke ku bo a skucha awe tin un nifikashon pa bo. Anto mi ke gradisí Sully, gradisí Eudenis pa e oportunidat pa nos por papia nos bèrdat. Awèl, Noriska ku Virgil, ami ke gradisí bosnan, pasobra ami ta sinta akinan, m'a tende awe promé bia historia, el a impaktá mi, el a impaktá mi sigur dos hende ku mi konosé un tempu kaba, positivo, anto bo ta bisa ey tras di tur e loke bo ta mira aki tin un historia, anto nos tur shonnan tin nos historia, anto nos historia tin bia nos no sa kon importante e por ta pa otro, pa duna liberashon na otro, pa duna e otro un speransa. Anto mi ta inmensamente gradisido ku boso por a kompartí ku nos. Danki. Ami ke yama bosnan eigenlijk instrumento di speransa. Paso kon ku bai bin ora ora hende tende bosnan historia e ta duna speransa ku bida ta ofresé di dos oportunidat. Anto na diferente manera i den diferente faseta i den diferente área di bida. I simplemente lokual ku bosnan a bin trese awe ku tin su profundidat ta speransa. Never give up because there is hope, there is a tomorrow, pasa dor di dje awe, mañan ku Dios ke tin un otro oportunidat. Lus ta pinta den horizonte pa nos tur. Dus ta e mihó skohe pa ta e mihó edishon di bo mes ta algu ku ta sumamente kardinal. Pasobra kon ku bai bin e situashon ta bin pa prepará bo pa un mihó mañan. Pa asin ki abo tambe por laga bo legado patras. Shonnan tin un par di hende ku a kòrda mi ku tende nos ta wak fielmente, anto lo mi deseá di manda un saludo pa e gruponan, ta e grupo di Oduber Agencies ku mi sa ku ta un grupo ku fielmente ta ei, anto mi tin barberia tambe Make a Change ku ta den Saliña tambe ta un grupo ku konstantemente ta vòlg nos strukturadamente, pues mi ke manda un saludo pa bosnan i mi ke yama bosnan danki pa por a vòlg. Abo ku a skucha mi sa ku tin hende ta wak di diferente parti, tin hende di Hulanda, mi ta mira ora mi wak e e e la mi e diferente areanan di mundu òf paisnan na mundu ku ta wak. Mi ke yama kada un di bosnan danki pa bosnan atenshon i dedikashon i mi sa ku tur lokual ku bosnan ta tende akinan aki t'ei pa sirbi bosnan. Pasobra nos ta hasié pa bosnan, pa bosnan ta un mihó hende. Dikon nos ta kere den un mihó Kòrsou? Pero un mihó Kòrsou ta kuminsá ku un mihó hende. Anto mi sa ku nos tur ba haña un chèns di biba awe, ba lanta awe fei soño, ta pasó abo por bira e mihó edishon ku bo por ta. I mi ta warda bo otro siman, pasobra nos ta bai duna bo mas informashon. Bo ta bai tende segunda parti ku ta di valides pa bo mira ku tende bida ta keda trese di dos oportunidat pa abo tambe. Anto kòrda share, so sharing is caring, so e informashon aki por yuda un otro tambe. Laga nos like, te otro siman ku Dios ke.